pásu bara til að leyfa syngin, veitir bara það. Og við erum live, velkomnir kæru áhörfundur að skjánum. Það Mýrdalslaupið, 21 km og 1100 metra hækkun að fara af stað eftir nokkra mínútur. Sjálfur heiti ég Snorri Björnsson og hliðin á mér situr Guðlaugur Ari. Guðlaugur, hvernig hefur það? Ég bara mjög góður. Við erum spenntir. Við erum mjög spenntir. Við erum að fara að horfa á bestu hlaupara á Íslandi og eitt besta hlaupara í heimi, kljást við Mýrdalslaupið. Við erum verulega spenntir að fá að fylgjast með henni Ingvild Kaspersen. Heldur betur. Mætti hingað alla leið frá Noregi. Alla leið frá Noregi og hún sem sagt, sko, þegar við segjum einna bestu hlaupurum í heimi þá hún á palli yfir bestu hlaupara í heimi. Hún í 3. sæti samkvæmt ITRA stigalista. Það var heimslistanum, bara öllum í heiminum þá hún númer 3. Nákvæmlega. Og hún mætti hingað til Íslands að keppa í Mýrdalslaupinu. Þetta eiginlega frekar svona súrrealist, sko, út af við erum að fá líka, sko, það eitt að vera að fá hana, en annað að vera að fá hana til þess að keppa á móti Andreu Kolbeinsdóttur. Já, þetta verður nefnilega svo spennandi að fá hana á móti Andreu sem búin að vera bara ósigruð í utanvegarhlaupum á Íslandi. Já, ég held að hún hafi ekki lent í öðru sæti en fyrsta sæti bara í einhver ár hérna á Íslandi, á íslenskri grundu. Á íslenskri grundu, það búin að vera rúm 4 ár síðan hún tapaði, eða var ekki í fyrsta sæti og þessu auki hefur hún aldrei tapað utanvegarhlaupi á Íslandi. Einmitt, frábær punktur. Þannig að þetta verður virkilega spennandi að fylgjast með þeirra baráttu. Herðu, hér sitjum við inn í grunnskólanum á Vík, eða í Vík í Mýrdal. Og hérna erum við beina útsendingu, sjá okkur Snorri, Gulli, Telma Björk Einarsdóttir birtist hérna á skjánum. Eldhress býst ég við. Við erum að horfa á startið fyrir framan okkur. Nú fara hlauparar að labba niður í fjöru. Já. En við ætlum að kíkja aðeins á brautina. Það er nokkuð margt sem er gaman að skoða þar. Þannig að við ætlum að setja smá prófíl í gang. Gulli, þú hefur farið hluta af þessari leið. Já, ég keppti í fyrra en þá þurfti því meira að stytta brautina vegna veðurs en við hlupum langstærsta hluta brautarinnar. Einmitt, þetta er hérna, eins og ég segi áður sagt 21,1 km braut með 1100 metra hækkun og bara svona til þess að sýna ykkur rétt svo hæðaprófílinn og hérna leiðina sem hlauparar eru að fara, þá byrjar þetta náttúrulega á því að hlaupa í fjörunni, í sandinum. Og svo hlaupið þarna upp Reynisfjallið. Það er grimmt, við vorum að ræða það í bílnum á leiðninga út af við höfum nú báðir farið þetta. Það er svolítið djarft að láta hlauparana leggja á stað beint í threshold púlsinn upp Reynisfjallið. Já, þetta er alveg illa gert sko, maður er í rauninni rétt búinn að losna við mesta adrenalínsjokkið og þá tekur bara við kílómeters 16% brekka beint í andlitið. Og þá segja allir sko, já en býtu, ferðu þú ekki bara rólu upp brekkuna og bara tekur þetta á þínum hraða? Nei. Þegar keppendurnir er allir ekki að gefa neitt afslátt þá er bara byrjað á því að reyna að slíta næsta mann í brekkunni, strax í byrjun. Herðu, og við erum hérna með, eins og þið sjáið, á mappinu fyrir framan ykkur á skjánum, þá erum við með Reynisfjallið og þetta er ekki mjög flatt, eins og þið sjáið, það er hérna brekka. Ég held, mástu með nafnið á, Innra Grafarhöfuð, mjög hérna, þægilegt og þjált nafn fyrir túristarna sem koma og heimsækja okkur hérna á Íslandi. En það er sem sagt, það er svona, hvað maður að segja, þetta er ekki beint brattar brekkur en þú ert að safna svolítið hækkun ofan á Reynisfjallinu. Já, og í þokkabót þá þetta er engin malbikaðir stígar en eitt svoleiðis, þannig að þetta er alveg lúmst undir fótinn og maður er að hlaupa í grófu malavegi yfir í móa, þannig að þetta er þú veist, bæði ert að fá hækkunna og þetta ójafna undirlag, þú ert í rauninni aldrei í takti, þú ert aldrei að finna einhvern ryþma eins og fólk er oft að leita í þegar til dæmis í götuhlaupum. Akkurat, og þetta er svona, ég ætla að segja þetta mjög oft í þessari útsendingu, að brautin gefur þér aldrei frið. Nei, við getum staðfest það báðir. Já, það er bara, og maður býður eftir eins og þið sjáuð á hæðarprófílnum á skjánum fyrir framan ykkur, það byrjar maður að fara þarna niður keðjuna sem við ætlum að sýna ykkur aðeins frá eftir og maður fær flatan kafla að þér virðist flatan kafla áður en maður klifrar aftur upp á höttu en þetta er bara allt þung skref, það er ekki margir kílómetrar þarna sem maður nær að detti í einhvern ryþma og krúsa bara áfram þannig að þetta er svona, já eins og maður segir brautin gefur manni eiginlega aldrei frið og þú þarft að vera góður og tæknilegur utanvegarhlaupari ásamt því að vera sjálfsögður, hraður og hérna með háan mjólkursýruþröskuld til þess að komast hratt í gegnum þessa braut. Algjörlega, og svo er það líka mjög skemmtilegt af því að þetta er í rauninni bara
21 km hlaup, þá erum við að gera ráð fyrir að fyrsta fólk sé á bilinu 1:40, kannski upp í 1:50, þannig að fólk getur verið bara á keyrslinni allan tíman. Já, það nefnilega ótrúlegt sko og hérna ætla ég að henda upp á skjáin nokkrum senum sem í gangi þar sem að hlauparar að koma sér niður í fjöru. Það náttúrulega startað í sandinum, þetta svona ekki beint óskabyrjun á hlaupi fyrir neitt myndi ég segja. En Gulli, svo förum aðeins yfir keppnina, hver að fara að etja að kappi í þessari vegalengd? Við erum með kvennamegin eins og áður segir, Ingvild Kaspersen, svo erum við með Andreu Kolbeinsdóttur. Já. Og Elísa Kristinsdóttir, hún mætt á svæðið, heyrist mér. Það verður mjög spennandi, hún alltaf búin að vera að taka ótrúlegum framförum í vetur og verður mjög gaman að sjá hana etja kappi við þær Ingvild og Andreu. Hún hefur í rauninni ekki, hún keppti í Akrafjallinu daginn, 27 km og var þar 22 mínútum undan næstu konu. Já. Þannig að þess vegna verður mjög spennandi og búin að vera setja persónuleg met bæði 5 km, 10 km, náði svaka flottum árangri á Tenerife Blue Trail í mars. Þannig að þetta er svona fyrsta skipti sem við sjáum hana etja kappi við Andreu og þessa bestu á Íslandi. Heldur betur og við ætlum að sjá hérna upp á skjánum head to head, Andrea á móti Ingvild. Hvaða tölur ertu að rýna í hérna, Guðlur? Sko, það náttúrulega klassískt að horfa á ytrastigin, við náttúrulega báðir fylgjumst mikið með þeim, International Trail Running Association stigin. Þetta er svona helsta stigakerfi sem við höfum. Þú kannski getur útskýrt fyrir fólki hvað ytrastig eru. Já, hugsi bara skalan 0 upp í 1000 og það er verið að reyna að jafna út erfiðleika brautarinnar, hækkun, lækkun, hversu tæknilega flókin hún hversu erfið á fótinn hún og gefa þér stig. Hæsta ytrastig sem gefið hefur verið held ég 967 stig. Já. Og það náttúrulega verður að einhverju leyti mjög erfitt að ákvarða þessa stuðla til þess að stuðla þessi stig en það gefur svona nokkurn veginn samanburð, Guðni Forseti birtist hérna, var nú gaman að fá head to head hann á móti Ingvild en því miður það var ekki búið að búa þá fikk til fyrir þetta hlaup. En já, ytrastigin, hugsið þetta bara sem 0 upp í 1000 og setið það í samhengi að Ingvild Kaspersen, hún rönkuð nummer 2 í þessu hlaupi, nummer 3 í heiminum. Þannig hún með 818 stig, síðan það Katie Scheidt í öðru sæti með 847 stig og Courtney Dauwalter, geitin sjálf, 855 stig. Já, og það henni mjög áhugavert líka að nefna eins og segir, hún önnur stigahæst af öllum keppinunum, þannig að það henni bara Þorsteinn Roy sem hærri ytrastig heldur en hún. Já, hann rétt nær framúrunni sko. En svo langar mér líka að benda á að þegar við skoðum sæti á heimslistanum að þá Andrea númer 50 í heiminum. Þú veist það, við held að það þarf að setja virðingu á hversu sterk hún í rauninni á bara heimsklassa og sem nummer 50 af öllum hlaupurum í heiminum. 100% og eins og sést þarna á skjánum neðarlega vinstra megin, hún hefur náð 800 stig, hún fór Laugaveginn 2023 á ótrúlegum tíma og skorar þar fyrst kvenna á Íslandi yfir 800 stig. Síðasta hlaup sem hún tók þá var Puffin Run og þá voru að tala um utanvegjar hlaup, þarna birtist Nils Fischer á skjánum. En síðasta hlaup sem Andrea keppti, það var náttúrulega marathon í Kaupmannahöfn. Já, og það fór nú kannski ekki alveg eins og hún vildi en við vitum að hún ennþá spenntari að, mæta með krafti inn í utanvegarhlaupa tímabilið núna. Sammála því og bara þegar ég sé þær birtast hérna á skjánum fyrir framan okkur head to head, þá ég að einhverju leyti fegin. Ég fegin að Andrea komi heil undan þessu marathoni, að Ingvild sé komin bæði til Íslands og hinga á Vík í Mýrdal og að þær sé að fara að tía á startlínunni. Það bara einhvern veginn svo margt sem getur komið upp á, maður sér það með hlaup erlendis, það búið að tilkynna þess ætlar að keppa, hinn ætlar að keppa, svo bara verður ekki að því, það erfitt að haldast meiðslalaus og allt það, en þær eru mættar og eru að fara af stað eftir nokkrar mínútur og þeir eru að horfa á því beinni útsendingu. Algjörlega. Hérna sjáum við einmitt Ingvild vera að hlaupa meðfram fólkinu, en svo getur við líka, langar mig að koma inn á að Ingvild, þótt hún sé með þessi hærri stig heldur en Andrea, að þá hefur svona ára kannski ekki alveg byrjað eins og hún vildi. Hún þurfti að hætta því miður í Gran Canaria í febrúar og hún endaði í öðru sæti í Snowdonia hlaupinu sem var núna daginn í maí, þar sem hún var í öðru sæti á eftir konu Elsie Davis sem með lægri ytrastig heldur en Andrea Kolbeins. Þannig þú ert að segja mér að samkvæmt stigum þá hægt að vinna einhvern sem með hærri stig en þú. Já, sem þýðir að Andrea gæti átt séns í Norsaran í dag. Já, bara 100%. Erum við ekki að horfa á þetta sem Ísland-Noregur? Jú, bara þetta er landsliðskeppni. Allan daginn.
Við erum að senda okkar bestu fulltrúa, bæði Noregur og Íslendingar. Hérna hann á skjánum skælbrósandi en hún stressuð, því séð á henni. Hún veit að Andrea í gír. Andrea hefur harma hefna fyrir Kaupmannahafnarmaraþonið. Þið sjáu þarna strolluna af fólki sem verið að ferja niður að Vík í Mýrdal. Rennum aðeins, Gulli, yfir kallahliðina. Þar eru stigahæstu keppendurnir Þorsteinn Roy og Nils Fischer. Hvað geturðu sagt okkur þá? Já, ég nefnilega skoða þetta aðeins millera. Þeir hafa kannski verið með smá ólíkan fókus hinsta ár. Nils hefur verið að innbytta sér að brautinni meðan Þorsteinn hefur verið í utöfuhlaupunum. En svo sem báðir verið svona smá í báðu. Eins og Nils tók þátt í Mýrdalshlaupinu í fyrra og vann. Og takað að keppa móti Þorsteini sem vann 22 og 23. Svo í þau skipti sem að þeir hafa mæst áður að þá hefur Nils verið undan 4 sinnum og Þorsteinn 2 svar. Já, þeir hafa mæst nefnilega nokkuð oft og út af ég setti þarna 5 kilometrana þeirra. 5 kilometra bestu tímana þeirra, Þorsteinn á 15.24 og Nils á 15.06 en það er svolítið skemmtilegt innskot hjá þeir hann á 14.44 í 5 kilometrum á braut. Já. Sem svakalegu tími, þetta hraður hlaupari. Svakalegur hraði. Þannig að, já, þetta svona smá... En svo segi ég að það inni ennþá ytra stigið frá honum Toppa í stigasta hlaup. En stigasta hlaupið hans Nils 799 stig úr Hvítasunnuhlaupinu í fyrra, en ekki 898. Já, við þurfum að kenna einhverjum það. Nils hefur ekki farið Súlu Vertikal 100 km, 898. Það var svo að Þorbergur Ingi sem átti að hlaupa en þurfti því miður að draga sig úr keppni. Hann átti þessi stig. En hérna einmitt Halldór Jónsson að klessan, hann ætlar að vera með í stað bróðursins. Sjáðu startlínuna maður, ert að grínast. Þorsteinn Roy, Nils, Dóri, Egill Örn, Guðmundur, þarna aftan, Grétar. Þetta sterkt. Willi Blumenstein mættur líka. Já, margir bestu. Svo séu Ingvar Hjartarson sem núna búinn byrjað að vera. Hann var einn besti hlaupari Íslands lengi. Og var svona minka aðeins hann var búinn að vera að keppa en að koma sterkur inn og búinn að sjá að hann búinn að vera að æfa vel og að stefna 100 km í henglinum bráðum. Gaman að sjá svoleiðis comeback. Og síðan bara út af að þetta hlaup að fara hratt af stað væntanlega, þannig að ég langaði að fara örlítið yfir brautina sem við erum að fara að horfa á en Þorsteinn Roy, út af að við vorum að tala 5 km tíma á þess áttar. Já. Hann eiginlega í essinu sínu þegar það kemur að þessari braut því að hann getur farið hratt alla þessa kafla en guð minn góður hvað hann getur farið hratt niður Bratthól sem í rauninni síðasta klifrið í þessari braut og ef við fáum hérna upp á skjáinn hæðarprófílinn af hlaupinu þá sjáum við að þetta sem sagt þessi síðasti kafli eða ef við fáum hérna segmentið upp þá þetta hatta og í mark og þarna Þorsteinn Roy, eins og ég segi, í essinu sínu, hann í heimsklassa og rúmlega það, hann bara með þeim bestu í heiminum í svona niðurhlaupi, en ákveðið skemmtilegur faktor í þessu að hann á ekki kórónuna niður Bratthól, þar sem að sjáu hlauparann hlaupa á skjánum fyrir framan ykkur, heldur það hann Halldór Hermann Jónsson? Já, hann setti 1 sekundu hraðar segment tíma niður Bratthól, og endaði mitt í öðru sæti í seinasta hlaupi, Akrafjalli, á eftir Þorsteini. Hann verður gaman að sjá og rosalega sterkur í svona tæknilegu upp og niður. Þannig að þessi braut hentar hann jafnvel betur heldur en Akrafjalli. Þess vegna verður mjög gaman að fylgjast með honum í þessu hlaupi. Sammála því og já, eins og þú veist það líti út fyrir að vera nokkrir þægilegir kaflar þarna sem maður getur krúsað og svoleiðis. Ég ætla bara að láta ykkur vita, ég ætla að kvóta aftur í hann Halldór Hermann. Þessi braut gefur manni aldrei frið og klifrið upp á höttu, það nú eitthvað til þess að tala ég ætla að reyna að finna hérna myndband af því þar sem að að hlaupa frá höttu, þá sést svolítið hversu tæknilega flókin þessi stígur þannig að ég hendi því fram, Gulli, að þetta sé svona eitt af fáum alvöru utanvegarhlaupum á Íslandi. Ég ekki að reyna að draga neitt annað niður en bara þetta á heimsklassa þetta hlaup. Já, rosalega skemmtilegt og rosalega tæknilegt en þarna kannski einmitt það sem að Þorsteinn Roy líka í heimsklassa og ef við rifjum einmitt upp 2003 þegar þú varst nú að hlaupa með honum langleiðina af hlaupinu upp á höttu og svo setur hann mínútu á þig frá höttu niður í mark og ekki ert þú nú slakur niðurhlaupari. Það sýnir í rauninni meira hversu
virkilega góður Þorsteinn og þá sérstaklega í svona tæknilegu niðurhlaupi. Ég get að lofa því, ég reyndi eins og ég gat að halda í Þorsteinn en bara guð minn góður að hann hafi sett mínútu á mig þegar ég reyna að hlaupa eins rætt og ég get niður, það bara, já, þetta ákveðið svona wake up call og ég hef ekki náð að ráða mínu ráði síðan þá, ég veit bara ekki hvernig ég á að verða jafn góður og hann í þessu og ég bara ekki viss að það sé hægt. Herðu það, nú erum við nálægt starti, ég held að sé bara verið að telja niður. Guðni TH kom með púlsinn upp, örugglega orðinn helvíti stressaður. Ég spenntur að sjá hversu langt verður á milli fyrstu manna bara strax í fyrsta klifri. Hvað Ingvild Kaspersen að fara að leyfa sér? Ætlar hún að hamra á þetta? Hún að horfa bara á sigur eða hún bara að horfa á að sigra strákana? Eins og þú segir, hún númer 2 rönguð í þessu hlaupi. Þetta bara, já, þetta eiginlega gerist ekki betra. Ég finn það, ef ég væri með púlsmæli þá var hann að sína 3 stafatölu. Hérna það blæs aðeins eins og sjáið, en það maður fyrstu nokkur 100 metrarnir eru þarna í fjörunni og áður en að fólk beygir upp í Vík og heldur svo upp Reynisfjallið. Já, hérna hann Guðni að hlaupa í sandinum, sjáum aðeins hvernig slóðin og nú verið að starta og hlaupið hafið. Þeir eru farin af stað. Nú skemmtilegu leikur að reyna að greina hvaða hlauparar hver hvað. Og við sjáum að það bæði 10 km hlaupararnir og 21 km hlaupararnir starta á sama tíma. Við kannski vorum ekki búin að koma inn á það en það líka keppt í 10 km hérna í dag og þeir hlauparar eru að ræsa á sama tíma. Akkurat, þetta nú ekki þægileg byrjun að hlaupa þarna í sandinum, dregur svona óþægilega mikið úr manni. Maður setur púlsinn svolítið hátt upp, þarna Þorsteinn Rói að leiða hlaupið, sýndist Grétar og Halldór Hermann verða að fylgja fast á eftir. Akkurat, þannig að það spennandi að sjá hvernig taktikinn verður, hvernig bili verður þegar komið upp á Reynisfjall. Þorsteinn ætlar allavega að leiða þetta hlaup, það nokkuð ljóst. Sólin skín á hlauparana hérna, Víki Mýrdal, geggjaður staður. Alltaf gott við en við sjáum að Þorsteinn strax aðeins byrjar að það byrjar að myndast smá hópur. Við sjáum að Þorsteinn og Grétar og Halldór, eða þetta Nils jafnvel sem með honum? Ég gæti trúið að þetta sé Nils og ef ég þekki Dóra rétt þá hann að leyfa öllum góðu hlauparunum að fara á stað og hann ekkert jafn góður og þeir en síðan kemur hann alveg kolvitlaus og hamrar á eftir þeim í niðurhlaupunum og eftir. Svo hérna þeir eru að reyna að finna sér einhver spor í sandinum þar sem að sandurinn örlítið þéttari, raðast þarna í brúnirnar þar sem einhver hefur ekið. Þetta óþægilegt, þetta laustundir, maður að spóla, orkan öll að fara til spillis. Já, eins og við vorum að tala um þá þetta jafnvel versta undirlagi til að hlaupa í. Þú fer engan takt, það engin rytmi. En sem betur fer það allan eins og í fyrst þegar Mýrdalshlaupið var haldið þá eru 3 kilometrar, minni mig, í sandinum þannig að keppindur eru heppnir að þetta nú bara nokkur 100 metrar núna. Já og þá var náttúrulega ef það var vindur þá var maður að lenda í sandfoki og öllu. Sjáu hérna Þorsteinn Rói leiðir hlaupið, engan skal undra og sólin skín á okkur. Og hérna hann að bara að klára fjöruna bráðum. Svo tók ég eftir í drónskotinu áðan að mér sýndist Andrea og Ingvild hlaupa hlið við hlið, þannig að það verður gaman ef við fáum skot svo af þeim að eftir þegar við erum komin inn í bæinn. Mér sýnist þetta að vera Nils og Grétar. Já. Þeir eru að hlaupa þarna 3 saman, keyra þetta af stað. En sigurverðarnir frá því fyrra Nils og fylgir fast á hæla Þorsteins Rói og Grétar sterkur eftir. Þetta nefnilega málið Nils svona, hann hefur ekki ennþá náð performansinu eða framistöðinu sem hann vill ná í utanvegarhlaupum. Ég ætla að leyfa mér að giska á það. Ég bara held að hann sé betri hlaupari en tímandinn hans í Puffin Run og Akrafjalli og öðru gefið til kynna. Því að hann á þessa svakalegu tíma á götunni og annar staðar. En ég svona binda vonum við að hann nái þessu út úr sér núna. Að hann ná að sýna hversu góður hlaupari hann Já, algjörlega. Þetta Grétar, Nils og Þorsteinn. Nú sjáum við, eins og í Akrafjallinu daginn, þá hlupu Grétar og Nils saman fyrstu 10 kilometrana og voru bara rétt á eftir Þorsteini. En Grétar endaði svo nokkrum mínútum á undan og endaði undan hún líka í Puffin Run. Þannig að Grétar búin að vera eiga svaka gott vor núna. Algjörlega, og þarna Grétar, hann að skilja Dóra eftir. Dóri náttúrulega hafði Grétar í Akrafjallinu, Halldór Hermann. En
Halldór virðist svona vera betri tæknilegri hlaupari heldur en Grétar, ekki það að Grétar sé lélegur í því, en bara Dóri svo opbóðslega góður að trukka bæði upp brekkur og niður þar. Þannig að, já, kannski Dóri bara leyfa honum að fara hratt þarna í byrjun og ætla síðan að trukka á eftir honum eins og honum einir með lagið, en eins og sést hérna upp á skjánum þá Grétar með 795 stig og hann Dóri með 794 stig. Já, það munar einu stigi á þeim. Og þeir númer 6 og 7 á ytralistanum á Íslandi og svo báðir að fara að keppa í short-trail landsliðinu á Hámaspáni í haust. Og hér á skjánum, Andrea Kolbeinsdóttir klæðist appelsíngulum hlýra og Ingvild Kaspersen, hún ætlar að fljóta á eftir. Og við sjáum að Andrea, hún ætlar bara að keyra á þetta. Þarna við, mér líst vel á það. 818 stig, en alveg sama, hún bara að keyra á þetta og lítur vel út. Hún lítur vel út og ég ætla að fá upp á skjáin hana Andreu. 775 stig og ég ætla bara að taka grafíkina út og leyfa stelpunum að njóta sín. Ingvild tekur hérna fram úr henni. Hún að sýna klærnar. Hún fer á óþægilegri stíginn og nú bara að sjá. Guðna Simpson vera að hlaupa þarna með þeim. Ætlar Andrea að leyfa henni að fara eða ætlar hún að elta? Ætlar Guðni að vera á milli þeirra? Hvað gerir hún? Jú, hún komin. Hún ætlar að fylgja. Að sjálfsögðu. Þá bara að vona að við sjáum þau hérna. Hérna þau að hlaupa aftur inn í Vík en hlaupi byrjar þannig í fjörunni og hlaupi svo inn í Vík í smástund áður en haldið upp Reynisfjallið. Já, Reynisfjallið nú ekkert grín. Þetta eins og ég segja að maður keyrir púlsinn upp strax í byrjun. Það hérna ekkert djók að byrja hlaupið á þessu. Hérna við með, já, Andrea ánægð með hana. Hún ætla bara að halda í Ingvild. Það ekkert búið að fara að slaka á núna. Og auðvitað byrja svona taktík, maður veit ekkert hversu góðu formi keppinauturinn í Ingvild að reyna að slíta Andreu í byrjun eða, þú veist, líður þeim óþægilega illa þarna, það að fara aðeins of hratt. Mér sýnst þetta svona virðist vera smá taktísk skák, það smá að horfa okkur aðra, önnur tekur forystuna smá, skiptast á, þú veist, þetta verður mjög spennandi að fylgjast með þeim í dag. Þetta akkurat það sem við vildum, ég fyrst og fremst þakklátur. Þarna hún Andrea. Aftur appelsínugulum hlýra og Ingvild í hvítum skrúða. Þarna takaði beyguna og nú fer að koma að Reynisfjallinu. Já, nú erum við að fara upp fyrstu hækkunina sem Reynisfjallið sem rúmlega kílómeters hækkun og alveg 16% halli. Þannig að fólk heima getur ímyndað sér að prófa þetta á brettinu eftir hlaupið, setja brettið í 16% og hlaupa á stað. Og nú að hefjast þetta segment sem við fáum frá Strava. Þetta heitir upp Reynisfjallið. Þetta eins og kemur fram á skjánum 1 kilometer, 170 metra hækkun og 16% halli. Þetta svona grófur malastígur. Og Ingvild setur niður ermarnar. Við veitum öll hvað það þýðir. Hún á háa outputi, það aðeins hlýrra en hún bjóst við. Það blæsa aðeins á þau. Andrea Kolbeinsdóttir fylgir fast á hæla. Þetta ég ánægður með. Við erum að fá keppni. Já, og ef við berum saman tímana frá fyrri árum þá getum við gert ráð fyrir að fólk sé að hlaupa á bilinu kannski 7 mínútur fremstu kallar upp í kannski 9,5 mínútur fremstu konur. Eða svona segmenti upp meti átt þú frá því í hittifyrra 7 mínútur, 6:35 pace upp þessa brekku. Bannað að slá það. Já. Og í fyrra þá hlaupaði fremstu konur upp á svona 7:40 til 8 pace. Þannig að við erum að horfa á stelpurnar Íslands eina von Andrea Kolbeinsdóttir og Ingvild Kaspersen. Besti hlaupari þeirra normanna. Þetta alveg ótrúlega senur. Það að fara upp Reynisfjallið og ég vonast til þess að við fáum hérna smá skot af brekkunni. Þið sjáu hérna hvernig landið liggur. Síðan sjáu við hérna fuglalífið í Vík í Mýrdal. Falleg fjöll. Við erum aðeins að kalibrate okkur hérna. Aðeins að ná og hér erum við. Hérna sjáum við Vík. Þetta sem sagt Vík í Mýrdal og þið sjáu þetta bara zigzag vegur, 16% halli að meðaltali eins og Gulli segir. Það nú alveg, það vel í lagt. Þetta ekki þægilegt. Nei. Það alveg margt miklu þægilegra heldur en að hlaupa upp 16% halla mögulega með besta hlaupara Noregs beint á eftir þér. Og þarna einmitt spurningin sko, þarna þú þarft strax að taka þessu ákvörðun og hefur lendið sjálfur í fyrra. Þú ert að hlaupa upp þessa hækkun og þetta svaka hækkun og alveg kílómeter og þú ert þetta að taka ákvörðuna. Ætla ég að fylgja og jafnvel leyfa púlsinum að fara aðeins upp til þess að geta verið að hlaupa í hóp eða ætlar að hlaupa þitt eigið hlaup. Þannig að
Það eru engar þægilegar ákvarðanir og það eru engar þægilegar afleiðingar. Það bara því miður. Maður bara þarf að annarkvort það að leyfa keppninni að fara áfram strax í byrjun og þú ætlar ekki að vera með, eða, herðu, ok, ég ætla bara að bíta öxlinn, leyfa þess að vera vont og ég ætla að elta. Og eins og þið sjáu hérna í þessu senum, Andrea Kolbeinsdóttir, ég veit ekki hvernig henni líður, og ég veit ekki hversu mikið effort Ingvild að setja í þetta, en þær eru neck to neck, eins og þið segja. Andrea að anda ofan í hálsmálið á henni, þetta eina vitið, djöfull ég ánægður með hana. Og líta bara báðar vel út. Svo í drónskotinu áðan þá sá ég mitt að Þorsteinn og Nils virtist vera búin að slíta Gretar aðeins frá sér. Þeir eru að hlaupa svipað bara hlið við hlið. Nils alveg að drafta Þorsteinn eins og hann getur hann upp. Þetta keppnin sem við vildum sjá. Já, sigurverðarnir frá því seinustu 3 ár að etjastið. Þá það kvennakeppnin. Sjáu þeir strax byrjar að klifra hressilega. Það setja hérna upp á skjáin segmentið aftur. Þetta bara eins og þið sjáuð, það byrja strax á mikilli hækkun, svo þetta örlítið niður í móti, en þetta ekkert til þess að fagna í rauninni. Þetta bara mjög óþægilegir kílómetrar sem fylgja þessu fjalli og restina af hlaupinu. Ég bara segi það aftur, þetta bara erfið braut og hérna það er ekki verið að gefa neinar pásur þarna. Þannig að þetta akkurat það sem ég vildi sjá. Stelpurnar báðar að ræsa og þær eru að etja kappi. Það ekkert verið að leyfa Ingvild að fara á undan eða neitt svoleiðis. Nei, algjörlega. Og þær virðast hafa byrjað kannski frekar varkárt heldur en annað, en eru svo að saxa á hérna karlkynshlauparinn undan. Við sjáum að þeir eru strax búin að slíta frá sér hlauparinn í svörtu sem var að hlaupa með þeim þarna í Vík og eru að nálgast þarna Egilur sem var undan. Hérna sjáum við flott skot af Þorsteini og Nils. Þetta ég ánægður með. Við erum að fá keppni, kalla og kvennamegin. Ég ánægður með Nils, ég held með Nils núna, hann þarf að ýta Þorstein áfram. Þorstein þarf að hafa fyrir þessu. Við ætlum að láta Þorstein hafa fyrir þessu. Nils frá Þýskalandi að vinna erfitt verk, en þarna þeir tipplandi, sjáu þið brattan, þetta er ekki þægilegt. 1 kilometra segment, 170 metra hækkun, kringum 16-17% og menn þurfa að vinna fyrir kaupinu sinu. Algjörlega. Nú fara þær vonandi að nálgast toppinn. Farnir að síga á seinni partinn. Líta sem bara ennþá vel út, rúlla þetta bara vel upp. Já. Hjólarinn á í fullu fangi með elta þá. Þótt hann sé á Ramars fjallahjóli. Sjáum hérna þysjum aðeins út. Þetta klifrið. Það nú ekki langt í næsta hóp, en það augljóst. Þorsteinn og Nils ætla að fara á móti hvor öðrum þarna. Þetta ég glaður að sjá. Svo spurning hvort að Greta sé þá að hlaupa þetta taktist. Ætla að hlaupa bara sitt hlaup og saksa á það á seinnipartinn og vona að þeir sprengi hvern annan. Það akkurat, maður veit aldrei hvað keppnin að gera. Þannig að mögulega eru þeir að, já, ég vona allavega að við fáum smá hasar í þetta. Að Nils sé að segja við Þorstein, herðu, þú getur ekkert krúsað þetta í dag. Ég veit að þú ert besti niðurhlauparinn og þú getur tekið mig niður frá höttu í lokin, en þú þarft þá að halda í við mig upp höttu. Þannig að þetta akkurat eins og við viljum hafa keppni kallamegin, keppni kvennamegin. Ingvild og Andrea hlið við hlið. Þetta það sem við vildum fá. Þetta það sem við óskuðum eftir. Þetta veistla. Og Andrea að taka fram úr Ingvild. Þetta að gerast. Andrea Kolbeinsdóttir, komin úr marathon undirbúningi. Hún hefur harma hefna, hún ætlar að sýna sig og hún ætlar fram úr Ingvild Kaspersen. Sem svarar strax. Upp Reynisfjallið. Hún svarar strax og fer beint að draftana. En þarna kemur gulli, maður veit aldrei. Andrea gæti verið hugsa núna, ég að fara aðeins og hratt? Ingvild bara að leyfa mér, henni líður vel, hún ætlar að láta mig leiða upp. Andrea þekki brautina, það bara betra að vera aðeins og eftir á. Já, en hún samt að gefa henni alveg smábíl, en hún ekki að fylgja henni alveg fast eftir. Og hérna eru fremstu hlauparar, þeir eru komnir upp Reynisfjallið, þeir eru byrjað að hlaupa meðfram Reynisfjallanum. Sjáu að bílið örlítið að aukast á hana Ingvild hjá hana Andreu. Þetta ótrúlega senur. Og svo sjáum við hérna strolluna af hlaupurum fylgja eftir.
Þetta sýnir eiginlega bara hversu góðir fremstu hlauparar eru að vera að ná þessu svakalega hraða. Já, við sjáum að sumir hlauparar eru rétt að byrja brekkuna og þeir eru búnir með hana og eru farnir að hlaupa. Nú tekum við, eins og ég segi, þetta lítur út fyrir þægilegir stígar en mér fannst þessir, þegar ég hljóp þetta fyrir 2 árum, þetta var bara þungt á fótinn, það var enda rigning þá og svolítið svona almenn leiðindi en það þarf að hafa fyrir þessu. Ég er ánægður að Nils sé að ýta hans í bakið á Þorstinni. Það verður einhverju að sinna því erfiða hlutverki. Já, við erum með í 3 pixla gæðum og þá eru Ingvild og Andrea komnar upp og Andrea er búin að setja gott 10 metra bil á Ingvild. Hvað er að gerast? Já, ég er sammála því. Hvað er í gangi? Getur ykkur útskýrt þetta? Nei, herru, Andrea setur ennþá meira í. Hún gefur í. Hún sér tækifærið. Það er rétt. Það er drápseðlið. En er Ingvild bara að hlaupa þetta skynsamlega eða er Andrea bara ætlar hún bara að taka þetta í dag? Þetta er skilja henni eftir. Stóra spurningin. Hvað eru þær að hugsa? Hvernig líður þeim? Við fáum að sjá það þegar að hlaupið heldur áfram en já, báðar stelpurnar eru afskaplega góðir utanvegarhlaupar. Ingvild, ég meina, fyrir 9 árum þegar hún 21 árs, hún vinnur Segama og Segama er hlaup þar sem þú ert að setja hendurnar í bergið og já, fóta þig mjög vel, hlaupa hratt yfir langa vegalengd og mikla hækkun. Andrea Kolbeinsdóttir á eitt besta tíma niður Esjuna. Hún hefur stútað Akrafjallinu, hleypir bara hraðar en margir strákarnir þar. Þannig að mjög tæknilega góð. Ég er ekki tilbúin að segja einn hlauparinn sé betri á flata eða í tæknilegum köflum en annar. En þetta er bara að fara að spilast mjög tæft út. En svo er þetta náttúrulega áhugavert af því að Ingvild hefur seinst ár sett fókusinn dálítið á þessi lengri hlaup. Já. Þannig kannski er hún óvanar þessari hárri ákæð sem er í byrjun og er meira að spara sig, gera vanari að hlaupa á lægra efforti. Þú veist, eins og í fyrra þá keppti hún í fyrsta skipti í 100 mílum, þannig að 20 kílómetrin það er bara uppbytun þegar þú ert vön að vera að keppa í einhver svona vegalengdum. Einmitt. Og fyrir hana þá er þetta spurning þarf maður að tjúna eitthvað upp hraðan, fara í einhverjar svona smá hraðaæfingar. Ég veit að þau snerta alltaf smá svona speedwork eins og þau kalla það sem maður er að fara á svona herri ákefði í styttri tíma en Ingvild eins og þú segir hún er búin að fókusa á lengri vegalengdirnar, keppti í Western States 100 mílna hlaupi í fyrra, það var aðal fókusin hennar. Já. Svo er hún núna kemur úr 50 kilometra hlaupi núna nýverið. Þannig að ég er mjög spenntur að sjá í hvers konar formi hún er og ég er að vona að báðar stelpur gefi allt í brautina. Já, og líka ef við nefnum sem hefur kannski verið svona hennar stærsti sigur var þegar hún vann CCC hlaupið 2023 sem er með 100 km hlaup. Þannig að hún er ofboðslega sterk yfir þessar lengri vegalengdir og hefur pínu sett fókusinn, þannig að maður veit ekki alveg hvernig hraðinn hennar er eftir að vera búin að vera í þessum löngu vegalengdum í einhvern tíma. Nákvæmlega, þannig að það er alltaf spurning í hvaða standi er hún. Kallar hann nú góða að hafa farið inn í þetta og tekið þátt í þessu hlaupi. Hérna fáum við skot frá Þorstinni Rói, hann virðist leiða hlaupið nokkuð. Já, hann virðist vera strax búinn að slíta Nils aðeins þegar þeir eru komnir að hlaupa niður. Ef við sjáum hann að hæðaprófílinn, ef við getum fengið hann upp á skjáinn, þá sjáum við að þeir eru búnir með henni fyrstu brekkuna og eru núna þetta svona afleiðandi niður í móti í einhverja 3-4 kílómetra núna. Það er alveg ótrúlegt og ég hef reynslu af því þessari braut að vera með Þorstein fyrir fram að mig og við erum að klifra upp brekku, hann er nokkrum metrum á undan mér, svo hverfur hann fyrir horn og ég kem upp brekkuna og það er eins og hann sé kominn með kílómetr á mig. Þetta er ekkert grín, hann bara kemst óaðfinnanlega hratt niður hvaða prósentu sem er. Það má vera 45% halli, það sem er tæknilegt og erfitt, en Þorsteinn bara kemst óaðfinnanlega hratt niður það, líka niður þessa kafla eins og við erum að horfa á akkurat núna, brekka það sem að hann getur krúsa hratt, látið sér flakka. Við erum að sjá þetta fallega útsýni hérna, hlaupa niður brekkunar. Þetta er fallegt. Sjáu þetta. Frábær dagur sem við erum að fá í dag. Ég held að áhyggjur eftir að hlaupi þetta í þoku og rigningu í fyrra. Ég hafði verið mjög spenntur, aldrei komið
í Vík í Mýrdal áður, búin að heyra sögunar hvað þetta væri fallegt og mikið útsýni og svo sá maður ekki meira heldur en 10 metra fram fyrir sig allan tíman. Já, í þínu tilfelli þá var brautin, það var klippt á hana, þið sleftuð höttu sem er hæsti punkturinn. Það var bara af öryggisástæðum, þá var ekki hægt að fara þar upp. Nei. En það virðist vera færi til þess í dag, við ætlum að fara upp höttu og fáum að klifra og það er þetta svona, hvað segjar, hérna er Kristján Svanur, okkar besti maður, var að hlaupa marathon núna í apríl á 2:38 að rembast við að halda í Þorsteinn Roy, það bara sýnir hversu ótrúlega góður hann er. Já. Kristján er örugglega að leggja sig allan fram við þetta og stendur sig vel, en þetta er ekkert grín. Þorsteinn er hérna í 21 km með 1100 metra hækkun og Kristján þarf að hafa fyrir því að halda í hann. Og þið sjáu líka undirlagi, þetta er ekki eins og þetta sé smá stígur, þetta er ekkert einhver malbikaður vegur og hann sko er að krúsa þetta ekkert smá hratt. Erum við núna að koma að fyrstu drykkjastöð? Er ekki verið að styttast í það? Jú, það er að styttast í fyrstu drykkjastöðina núna. Og þá munum við fá upp splitt sem við getum skoðað. Það verður spennandi. Þetta er segmentið Rásmark að fyrstu drykkjastöð og það er þá 4,5 km með 200 metra hækkun í heildina. Já, og hérna eru búið með þá 1/4 af hlaupinu strax. Þið sjáu hvað þetta er svo hratt hlaup. Já, ég veit ekki hvort að það sé ég sem svona spenntur eða bara þetta er að líða í alvörinu svona hratt, en þarna eru hlauparar að því að virðist klára fjórðung hlaupsins. Og hér hleypur Nils Fischer framhjá myndatökumanni, þannig að það er ekki langt á milli þeirra. Þetta eru bara einhverjar nokkrar sekúndur. Sjáum, fáum hérna flott drónaskot af Þorsteini, hlaupa meðfram bjarginu. Þetta eru ótrúlega senur. Sjá mannin í öllu sínu veldi og í allir sínu mynd. Sjáum, hann er strax, tókum eftir í áðan voru að hlaupa bara hlið við hlið, en hann er strax búinn að setja hvað ætli þetta sé 100-200 metrar í Nils. Já, og bara aftur, við vorum að sýna upp á skjánum. Nils á 14:44 í 5 km á braut. Þessi maður getur alveg hlaupið hratt og hann er búinn að vera að æfa sig í utanvegarhlaupum, en þetta er hæfileikinn sem Þorsteinn hefur og hann er bara eins og besti í heiminum í þessu og hann sé að setja pressuna svona svakalega á Nils í byrjun. Já, ég var að vonast til þess að Nils gæti ítt aðeins fastar í hann aðeins lengur, ég viðurkenni það, þarna birtast næstu hlauparar á eftir. Þetta virðist alltaf vera Þorsteinn Roy show í dag. Algjörlega. Eins og þessum er búinn að var í aðgerðferðinu líka. Hann var svona bara sleit sig frá þeim strax í byrjun og hljóp þetta svo bara alla leið í gegn sjálfur. Þetta er gott bil, þarna koma núna næstu hlauparar, hvort þetta sé Dóri, Grétar, Egill mögulega, og hér fáum við skot af Andreu Kolbeinsdóttur og hún er að leiða kvennahlaupið að því að virðist. Ég er nokkuð viss að Ingvild hafi ekki tekið fram úr henni og það er engin tími til þess að slaka á. Nú bara eigur bilið, gerðu það fyrir mig Andrea, halda áfram, hleypur þarna fram hjá tímatökumóttu, við ættum að fá inn splitt mjög fljótlega, þar sem við sjáum hversu mikið er bilið frá Andreu Kolbeinsdóttur að Ingvild Kaspersen eftir 4,5 km af hlaupinu. Og skemmtilegt við sjáum að hún er að fylgja hérna, hún er með Agli Erni sem að þau hafa hlaupið ótal mörgum sinnum saman bæði á æfingum og í keppnum, þannig að hún er búin að finna sig á kunnulegum stað. Það er gott að vera í hlýjum kili Egils Arnar. Þetta segja hún, já, ég held að Egil sé bæði að hlaupa fyrir lífi sínu en það er gott að Andrea fái að vera eins í draftinu hjá hennu, í kjölsoginu. Já, og þetta er náttúrulega taktískt sterkt hjá hann líka því að geta nýtt kjölsogi frá Agli að vera í smá skjóli frá vindinum og setja Ingvild beint í vindin. Andrea er líka bara reyndur brautahlaupari, hún kann alveg að drafta og allt þetta, þannig að ef það er einhver smuga á framistuðu aukandi kjölsogi þarna, þá tekur hún það. Ég veit að hún þiggur það allt saman. Hérna sjáu þið, þetta er ekkert grín, það er ekki búið að malbika ofan á Reynisfjallinu, þetta er alveg ágætis álag að hlaupa í gegnum þetta. Já. Við ætlum að halda áfram að fylgjast með Andreu og Agli. Andrea er fyrsta kona í hlaupinu fyrir ykkur sem voru að tjúna inn, Ingvild Kaspersen, þriðji besti kvenhlaupari í heiminum og besti kvenhlaupari Normanna er fyrir aftanana Andreu Kolbeinsdóttur. Þetta eru svo sannarlega senur.
þetta gróf braut. Já, hérna erum við komin aftur í smá meira tæknilegt, þú veist, og þannig að það sem gerir þessa braut svo skemmtilega, þú veist, þú fær aldrei einhvern veginn frið, það aldrei sem getur bara verið rólegur að krúsa, það kemur alltaf næsta áskorun sem þú ert að díla við, þú veist, finna næsta skref, þú veist, finna takt, hoppa á milli, vera í rásinni, hoppa upp úr. Þetta stoppar aldrei. Þetta stoppar aldrei og þetta er þreytandi, þetta getur, maður er alltaf einhvern veginn að bíða eftir pásunni en þessi braut, bara veitir þér enga pásur. En það er þetta líka að einhver leyti stutthlaup, við erum, ef við ekki að henda fram smá upplýsingum hérna brautarmet sem náttúrulega eigu konunnar sem er á skjánum, það er hún Andrea Kolbeinsdóttir, hún á brautarmetið frá, var það 2022. Já. Þannig að það er komin góð 3 ár síðan. Já, hún vann hlaupið líka í fyrra en þá var ekki hlaupið öll brautin þannig að það telst ekki með sem brautamet en hún á brautametið frá því 2022 en það er 1:56:32 og við eigum vona á að jafnvel að geti stórbætt tímana. Mér sýnt bilið frá Andreu yfir í Ingvild vera að stór aukast. Ingvild Kaspersen er ekki sjáanleg á skjánum. Þetta er ótrúlegt. Þannig að þið sjáu þarna Egil Örn fremstan, Andrea Kolbeinsdóttir og svo Kristján Svanur myndatökumaður en engin Ingvild Kaspersen sjáanleg. Þetta, ég hef tröllatrú á Andreu en þetta er að koma mér óvart eftir 5 kilometra af hlaupinu. Nú er bara að bíða eftir að fá inn splitt. Sjá hver staðan er á þeim. Svo er spurning hvort að það er náttúrulega tiltölulega stutt síðan Ingvild var að keppa í Snowdonia 50 km. Það er spurning hvort að það sé að sitja eitthvað í löppunum hann ennþá. Já, það kemur alltaf óvart. Hún gerir þetta slatta. Hún er að keppa bara mikið og svona, maður myndi halda að það þurfti að fara varlega með þetta, að vera að taka úr sér fyrir einhverja svona stærri keppnir. En ég meina, ég veit ekki hvernig hún hugsar Mýrdalshlaupið. Er þetta að vera stærsta hlaupið hennar á sísoninu? Ólíklega. En ég meina, þú er samt að mæta og hún er í góðu formi og hún er örugglega að gefa allt í þetta. Þarna sýnist mér við sjá Ingvild. Þetta gæti verið Ingvild Kaspersen og einhver í kjölsói hjá henni eða er þetta fyrstu kallar? Nú eru stóru spurningarnar bornar fram. Við fáum hérna skot úr drónanum sem er að covera þetta en það er óljóst, þetta er allavega ekki hún Ingvild, en þessi ber sig vel. Við ætlum að svissa yfir á hana Andreu Kolbeins á meðan. Hún fylgir fast á hæla Egils Arnar. Ég er ánægður að sjá þetta. Nú þarf bara Andrea að halda. Það getur allt gerst í þessu. Ég hef ekki hugmynd hversu mikið hún er að fara yfir sína getu til þess að byrja með, en miða við, eins og þú segir Gulli, að þau séu búin að vera að hlaupa svolítið saman og Andrea sé að finna sig á kunnulegum stað þarna, þá held ég að hún sé á hárréttum stað. Já, algjörlega, og þá er þetta kannski meiri, finnst mér líklegt einmitt að hún sé að hlaupa sitt hlaup og Ingvild sé kannski bara ekki eiga sinn dag, eða allan að kannski byrja bara varlega. Nákvæmlega. Já, byrja varlega. Ég veistu það, eins og vorum að ræða með upp Reynisfjallið, ef á leyfi keppnin að fara, þá er hún farin. Þetta er Andrea Kolbeins, hún er ekki að fara að steindrepast hérna rétt á eftir. Hún er að fara að halda, hún hefur hlaupið þetta áður, hún á brautametið, hún er best á Íslandi, hún er ósigruð fjölda ára hérna á Íslandi, hún ætlar að halda þessu. Hún ætlar ekki að láta það breytast í dag. Nei, það er ekki að fara að breytast í dag. Þriðji besti hlaupari í heimi, ekki séns. Nei, kom með Courtney og Katie Scheidt, ég er að fara að vinna þetta hlaup. Andrea heldur þetta, Egill leiðir þetta gullfallega fyrir þau. Þau eru núna að lækka flugið aðeins áður en það tekur við klifrið upp að innra Grafarhöfði. Það fallega nafn. Hérna erum við þá að horfa á segmentið milli drykkjastöða, þar sem að hlaupa frá drykkjastöð 1 fram að drykkjastöð 2. Þetta er bara teknilega flókin kafli, eins og sjáuð, bara dáist að honum Kristjánssoni myndatökumanni fyrir að halda svona vel á spilunum í gegnum þetta. Þarna þurfa þau meðal annars að fara niður keðjuna, það er svona lykilpartur í þessu hlaupi. Skemmtilegt tvist af hlaupinu, en maður horfir á hæðaprófílinn, þetta lítur kannski dálítið sakleysislega út. Já, þetta gerir það. En er það svo alls ekki? Nei. Eins og þið sjáuð, þetta er engin hraðbraut sem er að hlaupa eftir þarna. Nei, og þetta er aftur einmitt, þetta er upp og niður, þetta er erfitt á fótinn, svo þurfa það að klifra þarna rétt og eftir upp á þessum hæsta punkti sem heitir innra Grafarhöfuð. Já, það rifjast upp fyrir mér, þetta er tæknilega flókin braut, það má ekkert gefa neitt afslátt af þessu, þó þetta líti vel út hérna í drónaskotum og svoleiðis, þá er þetta bara heljarinnar mál að fara þetta. Og flott útsýnisskot úr drónunum.
fá hennar fallega dag í dag. Já, þetta bara með því betra sem það gerist. Hérna eru þeir niður grasballan. Þeir eru í seinustu lækkunni núna áður en þeir fara að halda upp á við aftur. Já, þetta þetta lúmska við þetta hlaup. Þarna finnið þið hækkunina með því að droppa niður þessar litlu grasbrekkur og þurfa síðan að fara aftur í rauninu upp á Reynisfjalli, eða svo má segja. Þá tekur við, Gulli, eins og þú sagði svo vel, það bara mói. Það engin malbikaður stígur hérna uppi. Nei. Þú bara hlaup í móanum. Og líka brekkan sem tekur við, hún stórgrýtt og gróf möl, sko, þannig að hún gefur mér þessa eftir oft. Já. Þannig að til að gera þetta ennþá skemmtilegra, þannig að þessi braut, hún gefur ekkert eftir. Nei. Ekki eina sekundu. Og svo virðist sem Andrea Kolbeinsdóttir gerir það ekki heldur. Hún ætlar að ríghalda í Egil sem að setja peysið að því að virðist gullfallega fyrir hana. Þetta ég ánægður með. Þetta ég ánægður með. Engin Ingvild Kaspersen sjáanleg. Og já, sjáðu þarna verið að vísa þeim upp í móti. Já, Kristjánsson sést þarna aðeins, kemur sér aðeins í mynd. Ég bíð eftir því að hann vilji fá að ná andanum, en hann heldur áfram. Hann heldur áfram, ánægður með hann. Og hann ætlar að elta þau upp og þetta við að klifra upp að innra grafarhöfði eins og áður hefur komið fram. Og ef við skoðum hæðarprófílinn þá þetta svona miðjuklifrið, ef svo má segja. Já. Miðjuklifrið góða. Og hérna Andrea búin að taka fram úr agli og hún ætlar ekkert að gefa eftir. Nei. Hún ætlar heldur betur ekki að gefa eftir. Ánægður með hana. Já, hún bara tekur fram úr. Hérna sjáum við, nú erum við komin yfir hann veg sem ég var að nefna á hann og þetta nefnilega lúmst krefjandi undarlega. Þau fara í hækið. Þetta skynsalegt. Og þau sjáum að þau eru komin í brúnina á veginu, það mjög skynsalegt. Þetta ég ánægður með, mér líst vel á þetta. Þetta góð samfylgd þarna í gangi. Nú þau bara að halda þessu. Og það skemmtilegt að fólk fær svona tilfinninguna fyrir hvað þetta bratt og þetta líka, þú búinn að vera bara á fullu gasi fyrstu 20 mínútur, hálftíma og fá þessa brekku svo í andlitið, þetta tekur allan kraft úr þér. Allan, og þetta eins og þessi fara þarna í hliðina til þess að finna eins þéttari stíg, sjáu hvað þetta gróft og laust í sér þarna. Þetta bara það sem við erum að tala um, þessi braut veitir engan frið. Já, langaði að slaka á, það var ekki í dag. Komst ekki Víki Mýrdal til þess að slaka á. Nei, og svo sjáum við að Egill, hann að tipla, en Andrea, hún bara í powerhækinu en fer samt jafnhratt. Þetta hæfileiki, að vera góður í þessu, það alveg lykilatriði. Og nú, þarna það sem ég var að lýsa fyrir augnablikið áðan, þar sem að maður kemur þarna upp, þarna var með Þorsteinn fyrir fram mig og svo þegar maður kemur upp fyrir hlíðina, allt í einu Þorsteinn horfinn. Hann fær að hlaupa niður í smástund og það eins og hann hafi keypt sér einhverjar 5 mínútur aukalega frá yfirnáttúrulegum völdum. Það eiginlega alveg ótrúlegt hvað hann getur verið hraður í þessu. Já. Og við fáum vonandi fréttir af því hvar hann nokkuð fljótlega. Það engin splitt komin af Kaspersen eða það? Nei, við erum ekki komin ennþá með einhver splitt. Seinasta splitt sem við fengum að þá var hún ekki nema 3 sekundum eftir en við erum að bíða eftir næstu splittum. Nákvæmlega, þannig að þetta en bilið að aukast, allan með síðasta drónaskot sem við sáum þar sem að var zoomað út og sást svolítið bil á milli þeirra. Ég geti alveg trúið að Andrea sé bara going for the kill, eins og þau segja. Hún ætla bara að halda þessu. Og við skiptum yfir á Þorsteinn Rói, okkar allra besta. Hann heldur sýningunni áfram. Hérna hann kominn inn á aðeins þægilegri kafla. Það kemur smá kafli upp á Reynisfjallinu sem smá hlaupanlegur vegur. En áður en hann tekur við svo bara aftur út í móan. Beint út í móa. Já. Þarna þetta, hann að fara að koma að, sem sagt, nú hleypur hann, bara nokkuð þéttan kafla og kemur síðan að þessari keðju og ég veit ekki hvort að einhver myndatökumaður treysti sér til þess að fara á eftir honum þar niður, hvað þá halda í við hann. Ég get alveg að lofa að það ekki hægt að halda í við hann. En það svona, þar getur Þorsteinn verið að setja þessar auka sekundur á næsta fyrir aftan sig og það, það snýst þetta hlaup, að taka þessar tína til sekundur hér og þar. Algjörlega. Ég held að hann þurfi ekki að hafa miklar áhyggjur, mér sýnist hann vera með nokkuð sannfærandi bil á næsta mann. Og lítur rosalega vel út, við sjáum hann að fara upp alveg ágætis brekku og hann það eins og hann hafi verið bara að byrja hlaupið.
Þessi maður, hann vel æfður og ég ætla að henda hérna upp á skjáinn kafla þar sem sjáið niður brekkuna. Þetta ekki í beinni útsendingu en að fá hérna smá senu af keðjunni. Ég undirstrika að þetta ekki í beinni útsendingu en þetta eitthvað sem að Þorsteinn Roy nánast hoppar niður og sér hvað þetta ótrúlega gróft. Keðjan sett hann til þess að geta haldið sér í. Þannig að þarna Þorsteinn sko fær bæði gæsahúð og vatn í munnin þegar hann hugsar þennan kafla. Þannig að við erum að vonast til þess að hann fari skynsamlega hratt niður þarna. Við ætlum að, eins og ég segi, þetta ekki bein útsending, þetta klift vídeó. Skiptum aftur yfir í beina útsendingu og fáum Þorsteinn Roy. Hann sem sagt að gera sér kláran að koma sér að keðjunni nokkuð fljótlega. Já, hann að hækka sig núna upp að hæsta punkti sem innra grafarhöfuðið áður en að kemur svona smá afleiðandi kafli niður að keðjunni. Akkurát. Það við brendum okkur á því, Gulli, í síðustu útsendingu að við vorum að horfa á hann Þorsteinn og hugsa já, hann eitthvað aðeins á eftir sínum venjulegu splittum en það geti verið út að það of heitt en þá sáu ekki að það hríðblakti í fatnaðinum hans og hann var í þessum gríðarlega mikla vindi þarna en ég svona vonast til þess að núna séu þetta ég allan með fánana sem ég að horfa á þetta úti þá gæti ég trú að hann sé mögulega með smá vind í bakið og hann bara erfir það við mig einhvern tíman eftir þessa útsendingu ef hann var síðan að þetta svona hliðavindur, maður séð það á fánunum sem flakta þarna, hlið í bak. Þannig að það ástæðan fyrir að hann getur hlaupið svona hratt, hann að fá þetta allt í bakið. En það þýðir bara eitt að hann mun fá þetta beint í andlitið þegar hann komin í seinni partinn af hlaupinu sem ég veit ekki hvort það sé betra. Nei, það bara málið, maður fær hvort þið ekki að velja, ekkert vera að spá í þessu, hlauptu bara svo hratt og þú getur. Taktu bara inn kálvetnið þinn, sjáu hann þarna, þetta maður on a mission. Nú væri áhugavert að heyra hvernig Þorsteinn ætlar að næra sig. Hann hefur verið svolítið mikið í þessari hákolvetna inntöku í hlaupum. Ég hef gaman að fylgjast með tilraunum sem hann að gera á sér, bæði að næra sig mikið fyrir keppni og við dagana fyrir, svo sama dag, samdagur sem morguninn og svo í keppninni. Og með næringaþjálfa, Vic Johnson. Svo erum við live á YouTube og það væri gaman ef fólk með spurningar að henda því í kommentakerfinu. Já, endilega. Og ég meina, þó það væri nú ekki til þess að hrósa Andreu Kolbeinsdóttur fyrir bilið sem hún er búin að vinna á Ingvild Kaspersen. Hérna birtist hún á skjánum og ég meina, þetta alveg bil upp á einhverjar... Þetta mínútu og 2, eða ekki? Já, alveg pottitt. Guð minn góður, Andrea Kolbeinsdóttir. Ertu í lagi? Við sjáum að hún að nálgast hlauparinn á undan sér. Nú væri ég til að vita hvað að fara í gegnum höfuð Ingvild Kaspersen. Gulli, þekkiru mannin sem hleypur þarna hliðina á henni? Þetta eitthvað þekkt nafn? Þetta Sindri Péturs, getur verið? Gæti verið og þá spurningin, Sindri, langar þér að vinna Ingvild Kaspersen í dag? Það væri alvöru sigur að vera undan 818 stiga hlaupara. Og þá mitt sem þarna lítur Ingvild Kaspersen á úrið, hún eitthvað að hugsa. Hún örugglega að pæla, taka stöðuna, hvernig líður mér, hversu þessi Andrea í alvörinu svona góð. Þau tóku náttúrulega skokk saman daginn þegar hún kom til landsins. Andrea og Þorsteinn tóku í svona sýnistúr. Þannig kannski fóru þau það hratt að sprengta hana aðeins þar og hún situr eftir þreytt. Kannski var þetta ásættur ráði. Þorsteinn sagði mér að þau hefðu farið aðeins lengra en þau ætluðu sér. En ég held nú að... Þetta var taktískt ákveðin, að þreyta hana fyrir hleypið. En ég myndi segja að það væri hugrækt því að Ingvild nú bara vön því að fara langt. Við sáum á hann, þarna skiptum við yfir á Þorsteinn og núna Ingvild komin á þennan kafla. Ég ekki alveg með splittið nákvæmlega en þetta drjúgur kafli og einhvers staðar þarna á milli Andrea. Eitt varðandi þú varst að tala að Sindri, ef þetta kauði að vera á undan 818 stiga hlaupara, það að Ingvild mæti með öll þessi ytrastig og verði fyrir aftan íslensku hlauparana, eða þar leiðandi ef henni gengur ekki vel og ytrastigin segja, það jákvætt fyrir stig hinna keppendana. 100%. Þannig það þannig ef til dæmis Andrea hleypur þetta hratt og á góðum tíma og bætir mögulega brautameti sitt og Ingvild Kaspersen mætir og hleypur á eftir henni, tala nú ekki um ef það einhverjar mínútur á milli, þá gæti Andrea Kolbeinsdóttir verið að fara að skora eitt af sínum hæstu stigum. Já, og það mjög gaman að sjá líka, þá gæti hún jafnvel klifrað ennþá hærra upp heimslistan og það gaman að sjá hvert hún gæti komist. Nákvæmlega, þannig að þetta að fara að vera mjög spennandi að sjá hvernig þetta fer. Þorsteinn Roy, hann ætlar að leiða
ef hann veit að það bein útsending úr hlaupi þá vill hann vera langfremstur þessi maður, þarna hann að hlaupa í grítinu, sjá, maður myndi halda þetta var eitthvað stígur, nei, þú ert bara út í móanum kallið minn, þarna gulu flöggin blakta, hann með vindin í bakið stríkur fallega möllettinu, hann vill ekki hafa þetta neitt öðruvísi og hann núna komin hann á part af brautinu sem svo lúmst krefjandi af því að þarna eftir henni engin stígur, þú ert bara að fylgja flöggunum og reyna að finna þína bestu leið. Nákvæmlega og ég gef nú Mýrdalslaupinu allt það kredit sem þau hafa skilið, brautarmerking ekki eitthvað sem þau ætla að klúðra enda sjáu þið fánarnir nú bara á 3, 4 og 5 metra fresti og þeir eru ekkert eftir þessum vegi, takk eftir því, það bara verið að hlaupa eitthvað staðar út í móa og í lausum mölni. Núna finnur hann sem vonandi aðeins þéttari stíg og heldur þess áfram, það sést bilið gríðalegt. Það komin splitt og nýjast splitt eftir 7,5 kilometer. Trúið sér, þá Andrea, hún með 1,5 mínútu á Ingvild. Andrea Kolbeinsdóttir, 90 sekúndur á Ingvild Kaspersen. Já, rétt tæplega, hún var með 1 mínútu og 22 sekúndur. Sem samt rosalegt eftir strax bara 7,5 kilometer. Þetta ótrúlegt. Andrea Kolbeinsdóttir, þetta eru senur. Og við sjáum, en hún samt líka að hlaupa á rosalegum tíma. Hún var að fara í gegnum drykkjustöðina. Mun hraðar heldur en hún gerði í fyrra. Sjáu þið Andreu, hérna hún að berjast fyrir sigrinum. Beint á eftir henni eru Ingvild Kaspersen að reyna að saxa á bilið. Svo við sjáum hér. Það ekki, þetta Andrea Kolbeins þarna fyrir framan hana. Það eru tveir hlauparar, þetta virðist vera Egill og Andrea. Skiptum yfir á Andreu sem þarna elta Egill, þetta gott, það góð samstæða þarna á milli. Já. Egill má bara ekki hægja á henni, hann verður að lofa með því að vera ekki, ef þetta fer öðru sem þetta lítur út núna, þá mögulega Egill Örn ástæðan fyrir því. Ég ætla bara, hann skal passa sig. Hann má ekki vera að halda aftur á henni. Já, en ef það verður mjög skemmtilegt, ef þú hendur upp grafinu að fyrstu drykkjastöðinni, að þá fólk að hlaupa á svaðalegum tíma. Ef við berum saman tímana frá brautametinu, þegar Þorsteinn Roy setti brautametið fyrir 2 árum, þá fór hann í gegnum fyrstu drykkjastöðina eftir 20 mínútur og 27 sekundur, en núna fór hann í gegnum 19 mínútur og 33 sekundum. Hann 1 mínútu undan brautametinu eftir 1/4 brautinni. Ótrúlegt, hann að gefa í. Og við sjáum líka að fyrstu 4, Nils, Halldór Hermann og Gretar eru allir undir brautametsstímanum. Þannig að það alvöru hraði í gangi, en það spurning, einhver að byrja á hrað? Það spurt að leikslokum, þetta spurningin sem við viljum fá svar við. Ingvild meistari í að peysa sig, veit hún nákvæmlega á hvaða hraða hún þurft að fara, hún búin að keppa í þessu í 10 ár í ár. Hún að fagna 10 ára afmæli í trailhlaupum. Hún náttúrulega byrjar í þessum Sky Races, eins og það kallast. Þannig að hún gríðalegur reynslubolti, veit nákvæmlega hvað hún að gera, þannig að ok, það formið eða hún bara taktískt snillingur? Vill Andrea reyna að fara hraðar í byrjun til þess að slíta hana eða það fara að koma í baki á henni? Já, ég vona að þetta sé af því að ef við byrjum saman splittin hjá Andreu frá því fyrra, þá hún 2 mínútum tæplega hraðari og Ingvild mínútur hraðar heldur en Andrea hljópi í gangi fyrra. Þannig að við spyrjum okkur, Andrea að fara á hrattastað eða hún bara í þessu svakalegu formi? Nákvæmlega, hérna fer Þorsteinn Roy, tipplar strákurinn, sjáu það maður, hann að hreyfa sig fallega í dag. 855 ytra stig hjá Þorsteini, hann hefur nú skorað 860 eitthvað, ég held að það hafi verið í 5. hálsinum í fyrra, ótrúlega flott hlaup hjá honum. Já, hann sló þitt brautamet. Og hér fáum við á skjáin Elísu Kristinsdóttur og ég gerir ráð fyrir því að þetta sé 3. kona, hún nú ekki langt á eftir stelpunum 2. Þetta virðist að vera Andrea Kolbeins, Ingvild Kaspersen, ótrúlegt en satt, og Elísa Kristinsdóttir. Hún eftir fyrstu drykkjastöðina, þá var hún mínútu á eftir Ingvild Kaspersen. Mínútu á eftir Ingvild? Já. Og eftir seinasta splitt þá var hún mínútu og 40 sekundum. Þannig að sjáum að bilið milli Elís og Ingvild bara rétt meira heldur en bilið milli Ingvild og Andreu. Goddamn, Elísa Kristinsdóttir, þetta líst mér vel á.
Hér sjáum við Þorsteinn Rói var að hlaupa út úr rammanum. Hvað langt í næsta mann? Það virðist vera þokkalegt bil á milli Þorsteins og Nils Fischer. Ég gerir ráð fyrir að hann sé maður númer 2. Þetta bara sýnir yfirburðið hjá Þorsteini. Já. Vera svona ótrúlega góður hraður í þessu og einhverju leiti, ég skal bara segja að hann á styrkleikarnir sín eftir. Það bara, þegar hann fær að fara. Þetta er rosalegt. Þannig að ég setja innan tíma áður en að kemur að tæknilega niðurhlaupinu. Það er rosalegt. Þetta er yfirburður. Þetta er algjör yfirburður. Við erum að sjá miðað við að brautametið sem hann setti fyrir 2 árum. Það var, var ekki 1.42? Jú, rétt undir held ég, 1.41. Já, 1.41.58. Já. Þú veist, ég er að spá, við erum bara að sjá tíma undir 1.40. Já, það er draumurinn. Að fá að sjá nýtt brautamet komast undir 1.40 múrin í Mýrdalslaupinu. Og það var nefnilega mjög spennandi að því ef hann færi, að því ég reiknaði miðað við ytrastiginn seinsta ár, ef hann væri að fara undir 1.40 þá væri þetta jafnvel 860-870 stigar hlaup. Og Þorsteinn hefur skorað það áður, þannig að það væri bara í rauninni, allt samkvæmt plani, ef einhver myndi segja. Í rauninni. Þó svo ekkert gefið í þessu, en svo augljóst fyrir fólk sem hefur tekið þátt í langhlaupum, þá væri það allavega miðað við getuna Þorsteinn, hann væri hann að hlaupa miðað við hámarksgetu. Já, en ef hann er að setja samt mínútu strax eftir 1/4 hlaupinu, þá getur hann jafnvel farið ennþá hraðar. Hér sjáum við móan, þetta er ekki þægilegir stígar. Nei. Þetta er bara víst rétt hjá okkur Gulla, þetta er bara mjög erfitt hlaup. Fólk situr heima og hefur engar áhyggjur af þessu. Nei, þetta er ekkert grín. Og hérna er að einhver myndatökumaður sem að dró stuttastráið, hann er að fara eftir Þorsteini Rói gegnum móan, fjandinn maður, drengurinn ætlar að hlaupa. Já, hérna er hann að nálgast keðjuna í mitt. Það er mjög spennandi að sjá hvort við fáum að sjá hvort að myndatökumaðurinn fylgi honum niður eftir keðjuna. Já, ég vona að hann sé með góða líftryggingu sá hlauparið. Þetta er ekki, þetta heitir að leika sér að eldinum. Veistu það, ég vona að við fáum smá skot að því en farið varlega. Ég er að senda hlýja strauma á þennan djarfa myndatökumann. Sjáuð Þorsteinn þarna. Þetta er, bara sjáuð á myndavélinni hvað er erfitt og þetta er sko myndavél sem er á gimbal en þarna eru hendur að sveiflast. Þorsteinn vippaði þeim svona léttilega upp og dansar niður brekkuna. Það var ekkert grín, þetta er óþreyttur hlaupari og Þorsteinn er búinn að hlaupa einhverja tæpa 10 kilometra en myndatökumaðurinn hafi fullu fangi haldið yfir hann. Hér erum við að fara að nálgast, hérna fer hann aðeins niður. Sjáum bara Þorsteinn er að setja bil. Þetta er það sem ég er að tala um, hann bara birtist lengur fyrir framan hann teleportar sig fyrir framan. Þetta er alveg óþolandi. Hann er bara búinn að setja 5 metra á 3 sekundum. Það meira segja þegar við vorum að undirbúa hlaup útsendinguna og kom Þorsteinn inn áðan og var að spjalla við okkur og Kristjánsson var að spyrja hvort hann væri til í að niðurlægja sig ekki á hlutunum þar sem hann þarf að hlaupa eftir honum og Þorsteinn sagði já, ég skal slá aðeins af þar. En vitið það, með við hvernig Þorsteinn lítur út hér, þá var hann ekki að slá neitt af og þið sjáu bara, þarna er óþreyttur hlaupari að hlaupa á eftir Þorsteini og þetta er bara staðan. Hann er búinn að setja bil. Þetta er bara það sem hann gerir og maður er að reyna eins og maður getur. En þetta er bara bilið sem hann nær að setja á. Bara við það að hlaupa niður náttúrulega svona aflíðandi kafla, aðeins tæknilegir, það hjálpar, bara, þú veist, ég meina, maðurinn er í ótrúlegu formi. Það væri gaman að fá head-to-head myndatökumaður á móti Þorsteini en þetta verður nokkuð öruggur sigur hjá honum. Og hérna fáum við upp á skjáinn Ingvild Kaspersen, hún heldur áfram að tipla, önnur kona. Já, og fyrir fólk sem var að kveikja útsendingunni, þá er Ingvild Kaspersen 3. besti hlaupari heimi, hún er annar hlaupari. Og Andrea var 1,5 mínútu undan henni eftir seinstu það tímatökusplitt. Nákvæmlega, þannig að það sem Gulli á við er að stigin hennar Ingvild sem við sjáum hérna hægra megin 818, það eru önnur bestu stig hlaupara í hlaupinu, burt sér frá kyni. Þetta er Þorsteinn Rói, svo er þetta Ingvild og svo taka við strákarnir Dóri, Grétar, Nils Fischer, fleiri góðir. Þannig að þetta er bara það sem að þeir eru að etja kappi við. Væri gaman að sjá einhvern í kringum Ingvild. Hún virðist annarkvort vera búin að slíta hann Téðan Sindra Pétursson ef þetta var hann í rauninni frá sér eða þá hann sé búin að slíta hana. Þannig að þetta var Sindri. Já, það er staðfest. Glæsilegt. Ok, þannig að þetta er bara spurning. Hvor er á undan? Já, svo erum við að skoða splittin. Þá var Þorsteinn búin að setja 1,5 mínútu á Nils og Dóra sem voru að hlaupa hlið við hlið. Þeir voru bara á sömu sekundinu og svo með Grétar rúmlega 30 sekundum eftir. Þarna sjáum við myndatökumaðurinn er búinn að segja bless við Þorsteinn Rói, þarna er blár punktur á skjánum fyrir miðjum skjá sem að heldur áfram á þeysi ferð. Þarna held ég að Þorsteinn Rói, ég held honum líði vel, ég ætla bara að giska á það. Þið sjáuð á gulu flöggunum, það blaktir í þeim, það virðist vera smá meðvindur. Ég held að Þorsteinn sé í gír.
Hérna Ingvild Kaspersen, hún að trukka upp og hérna þetta, maður finnur lúmska hækkun, alltaf einhverju hæðumetrar að bætast við, hún þarf að fer niður á hnén þarna. Það væri áhugavert að sjá skot frá Andreu Kolbeins, ég veit ekkert hversu langt á undan henni hún en hérna hún Elsa Kristinsdóttir sem virðist vera að ríghalda í Ingvild, ég meina við vorum með mínútu bil áðan frá Elisu í Ingvild og ég kalla Elisu góða, bara það rosalegt. Og sérðu Gulli hérna í bakgrunni Hatta, þarna fólk að fara að hlaupa eftir Reynisfjallinu, fer svo niður yfir veginn, þjóðveginn okkar góða og fer svo aftur upp á Höttu og þar þurfa menn að fara á 4 fætur, það erfitt klifur og bratt klifur. Já, Ingvild, hún kann alveg að hreyfa sig, hún kann að fóta sig. Já, þótt að hún sé búin að gefa eftir þetta bil þá lítur hún ennþá bara vel út. Hún lítur vel út. Þú sérð bara sko, þetta einhvern veginn svona, bara þegar maður horfir á Þorstein, það eins og kom ekki hugmynd það að bremsa. Þetta eiginlega bara svona scary, að hérna hvort það tengist bara eitthvað framheilanum á honum, að hann bara detti ekki í hug að bremsa sig aðeins, meðan Ingvild byrjar svona að fer í aðeins aðra stellingu, velur sér skrefið, Þorstein, hann bara horfir fram á við, ekki að fóta sig of mikið og lætur bara vaða. Og þá í rauninni líka oft að spara lærin, af því að með því að vera ekki að bremsa sig, þá ertu að spara lappirnar. Algjörlega, þetta bara lykilatriði, að fá að koma sér niður á flatan og þurfa að hlaupa og vera ekki búin að grilla á sér lærin eins og þið segja. Hérna fáum við Halldór Hermann, hann klæðist bláu líka, hleypur hérna fram hjá okkur, hann virðist vera að gera sig tilbúinn í keðjuna góðu. Og við sjáum að hann búinn að setja smá bil á Nils. Þarna einmitt, þetta hressilegt bil. Nils byrjar á því að elta Þorstein, gefur svo Þorstein eftir og Dóri tekur fram úr. Þetta var sem ég að segja í byrjun, Dóri ætlar að vera þarna eftir á í næsta holli, tala allir hinir séu miklu betri, nei. Hann bara hamrar þetta sjálfur og tekur svo fram úr þeim. Þetta vel uppsett hjá honum, þetta góð skák. Ég bara hats off aftur fyrir Dóra og ég hljóp 2023 með hann í bakinu og það aldeilis ekki þægilegt og eins og við töluðum áðan fyrir ykkur sem að stilla inn á núna, hann á kórónuna niður brattasta partinn frá Höttu. Við erum búin að hamra á hvað Þorstein Rói sterkur niðurhlaupari en það hann sem á kórónuna. Heldur betur. Jæja, þarna Ingvild. Þetta gaman að sjá Ingvild Kaspersen, þriðji besti kvenhlaupari í heiminum, mætt í Mýrdalslaupið og eins og staðan núna eftir tæplega hálft hlaupið Andrea Kolbeinsdóttir með hressilegt bil á hana. Mikið væri til í að vita hvað þær að hugsa. Við ætlum að freista þess að reyna að fá þær aðeins inn í stúdíóið til okkar eftir. Ég veit að vilja horfa á Ingvild en þetta aðstæðarnar sem lýsendurnir í. Við erum inn í grunnskólanum í Vík í Mýrdal. Förum aftur yfir á Ingvild Kaspersen. Hvað gerir hún? Hún tegir sig í vasan. Það komið að geli? Nei, það bara aðeins verið að gera buxuna. Jú, það gel. Takk fyrir pent, það gel. Við erum að sjá gel. Og við erum að fá upplýsingar frá Telmu sem við vorum að skoða tölfræðina. Við sáum að Þorsteinn jók bilið á Nils rúma mínútu á 3 kílómetrum. Þetta ótrúlegt. Þetta rosalegt. Rúm mínúta á 3 kílómetra. Og aftur, við vorum að ræða á hann, Nils hraður hlaupari. Ég vil meina að ytrastíginn hans gefi ekki alveg til kynna hversu góður hlaupari hann En að vera á svona tæknilegum stígum virðist bara vera miklu erfiðara fyrir hann heldur en einhvern eins og Þorstein að setja mínútu á hann þarna. Og þetta svona Gulli, þú veist, Nils ætti í rauninni á blaði, þú veist, ef við horfum á mjólkusýruþröskuld og 5 km hraða og allt þetta, þá ætti hann alveg að vera að halda í Þorstein þarna. Já, mögulega hraðar, ef við sjáum á 5 km tímanum hans, hann á undir 14:44 sem tæpri mínútur hraðar en Þorstein. Nákvæmlega. En við sjáum endilega, það koma spurningar hérna í chatið og endilega hvetjum fólk til að senda inn fleiri spurningar. Við sjáum aðtöðsendum að fá myndalinn á bróður hans Toppa, við sjáum hvort við getum græða það eftir. Já, hann kom nú í mynd á hann og þetta hún Eva, konan hans, tengdur aðili, þannig að við fengum bróður hans Toppa sem á sér nafn, hann heitir Halldór Hermann Jónsson en hann mun birtast á skjánum en akkurat núna þá ætlum ég bara að setja upp eina mynd á honum þó svo þetta sé ekki hann sem að hlaupa. Þetta fallegu maður og Eva gerði vel með að næla sér í þennan. Ríghalt í hann Eva, ríghalt í hann. En svo fáum við aðra spurningana frá honum Yngva, í hvað skóm fremstu hlaupara? Við sjáum ef við horfum á Yngvild, hún náttúrulega sponsuð af Adidas, hún að hlaupa í Adidas Terrex og ég svo sem reynsla af þeim skóm. Við erum virkilega góðir svona krúskór eins og bara fullkomni lögvegsskóm
en ég veit ekki, í Mýrdalum, ég myndi velja aðra skó, persónulega. Já, ég skil þig, ég hef aldrei fengið að pröfa þessa skó, en fólk talar afskaplega vel þá. Petter Engdahl vann CCC 2022 í þeim, þannig að þessi skór búin að vera til í smá stund. Þetta svona fyrsta karbonútgáfan af trail skó frá Adidas. Þannig að, já, áhugavert. Ég veit ekki hvort skórinn sé búin að þróast eða hvort að Ingvild líði bara svona vel í honum, eða hún að fá svona mikið borgað fyrir að hlaupa í honum. En hérna allavega birtist Andrea Kolbeinsdóttir og hún aðeins búin að setja á Egil, aðeins að taka vindinn, gjörðu svo vel Egil, þetta er samstarf, við erum að vinna í þessu saman, við erum með gott bil á Ingvild. Hérna skiptum við aðeins aftur yfir, mér sýnist Ingvild vera ekki svo langt í burtu. Er hún að saxa á þig? Gæti verið að Ingvild sé að saxa. Þetta er mjög Nú þurfum við bara að vinna með kennileiti. Hérna þessi fallegi klettur sem heitir örugglega eitthvað og mýrdælingar eru að reyta hárið af sér fyrir að ég veit ekki hvað það er. Ég ætla bara að segja Andrea er að nálgast keðjuna, hún er komin á grasið, Ingvild er hérna ennþá á mölinni og hún sér mögulega í Andreu, sérðu, hún er komin aftur, þarna er þetta, hún þarf að fara yfir þennan malakafla, þarna sjáum við klettinn, þetta er ekki stórt bil. Nei, hún er, ég held hún sé að saxa. Hún er að saxa, sérðu, þarna kemur kletturinn aftur inn, þetta eru bara nokkrar sekundur, Ingvild er klárlega að saxa, hún er klárlega að saxa. Er þetta sami klettur á hann? Frábær spurning. Það er frábær spurning. Jú, þetta er sami klettur, hérna er Ingvild að fara í gegnum þetta skarð. Ok, það er að koma spenn. Ætlum við sjáum þau? Nei, þetta er kletturinn þarna. Já, ok, vel spottað. Klettur er ekki það sama á klettur. Það segja alltaf. Guðlaugur hefur alltaf sagt þetta og veistu það, hér sannast þið forkvæðina. Klettur er ekki bara klettur. Það er bil, en já, er Ingvild að saxa? Ég veit ekki, hún er allavega að halda sínist mér. Sérðu, hérna fara þau niður keðjuna, einhver hugaður myndatökumaður sem með góða líftryggingu elti þau hérna niður og þarna fara þau niður hrygginn. Þetta er, ég ætla að taka tíman á þessu, já. Látum bara vaða. Já, ánægði með þetta, herði, vel gert. Þetta er aldeilis þjónusta. Ánægði með þetta. Þeir láta vaða niður. En þau enda á, það er styrkur í þessu. Andrea er með Egil með sér til að halda sér á tánum, að íta eftir sér til að geta drafta og leita á milli. Þannig að þetta er rosa sterkt fyrir hann að hafa Egil með sér í hlaupinu. Klálega, hérna sjáum við skot frá drykkjastöð nr. 2 og þetta er Þorsteinn Roy. Hann er núna í rauninni að snúa við. Hann kemur frá hægri í myndinni. Þarna sjáum við klettinn. Þarna er Andrea að hlaupa niður hrygginn sem við sjáum akkurat í myndinni. Skiptum yfir á hana. Þarna er hún að príla niður. Þorsteinn Roy er sem sagt búinn að hlaupa þennan veg sem að þið sjáuð. Já. Og hann hleypur í sem sagt sömu átt og bílarnir keyra og byrja síðan klifrið upp á höttu. Þetta er að fara að vera æsispennandi. Hérna er Ingvild á góðu trukki. Herri, hún er að nálgast, hún er komin að keðjunni. Hún er komin að keðjunni. Mér sýnist þetta vera svona 70-80 sekundur út frá mjög grófum mælingum. En það þýðir breytt. Hún er að saxa. Ég hafði ekki rangt fyrir mér. Ég náði þess ekki með klettinn. Klettur er ekki bara sama klettur, en hún er að saxa og ég fullyrt það. Þetta er rétt, hún er að saxa. Þetta eru svona 70 sekundur sem við erum að horfa á. Erum við að sjá 100 km styrkinn koma inn núna? Þarna var hann að klifra niður, farðu varlega, já. Ok, allir að komast heilir heim. Það var skemmtileg heimsókn til Íslands, en ekki komið með sár á hnjánum. Já, þetta er komið. Hún er komin í gegnum og núna getur hún fara að rúlla niður hrygginn. Koma svo Ingvild, nú situr allt í þetta. En svo er náttúrulega líka sterkt fyrir hana, af því að við erum að fá þetta góða veður og flottu útsinni, að hún getur þá séð í Andreu. Hún veit hvað bilið er og hefur hann einhver gulrót til að elta. Sjáið Ingvild feta sig niður hrygginn. Ég verð bara að gefa okkar bestu myndatökumönnum hrós þvílík frammistaða. Hér erum við með Ingvild í beinni útsendingu að feta sig niður hrygginn. Sjáið, ef þetta er Sindri rétt fyrir aftan hana, þetta virðist vera myndatökumaður og einhver annar sem að passa sig þarna. Já, Ingvild er þarna aftur. Sjáðu, þetta er tæknilegt, þetta er vesen. Henni líður ekki vel þarna. Þetta er ekki mikil fótafimmi. Ég get alveg ímyndað mér að Andrea Kolbeins hafi sett aðeins meira á hana þarna niður, því að Andrea er huguð. Hún bara lætur sig vaða. Og hún er líka rosalega sterkur niðurhlaupari. Við hefum báðir verið á æfingum og í keppni með henni að hlaupa eftir henni. Hún er rosalega góð í niðurhlaupinu. Það er enga meginn þægilegt að vera að hamra niðurhlaup með Andreu Kolbeinsdóttur í bakinu. Sjáðu, þarna byrjar hún aðeins að taka fleiri skref, komin úr grjótinu. Ég held, Gulli, að skóttir hennar séu svolítið óþægilegir. Sko, ég get bara staðfesta að eftir að hafa hlaupið bæði vel rúllandi hlaup eins og Laugaveginn, þá er þetta bara fullkomni skór. En í svona tæknilegu, eins og ég tók þátt í Kerlingafjöllum í fyrra, sem er svipuð braut,
að þá í þessu tæknilega þá þetta þeir eru með þessa fóm svokallað og karbonplötu að þá þetta aldrei hár stallur og þetta smá valtur í þessu tæknilega. Já, ég ætla bara, út af við erum engum háðir, ég meina, ég held að segja alveg, herðu, þarna tekur Ingvild upp ermarnar aftur, nú virðist vera að blása á þau, en ég ætla bara að segja það, sko, hún fær ekkert miklu ráðið það í hvaða skóm hún fer, ég meina, kannski Adidas ekkert með þetta nú bara eitt gallinn með það að vera sponsor á svona stóru brandi og ef þau eru ekki að sinna vöruþróunin nægilega vel og bjóða upp á gott úrval þá þurfa hlauparnir að hlaupa í síðri skóm á móti keppinautum sínum en ég veit nú ekki alveg hvernig það fór hjá Andreu en hún held ég valdi hún í Salomon skóm í dag já, hún fór, var það ekki, ég held að þið hafi pantað inn sér skó fyrir hana og Þorstein já, það getur verið að það hafi verið eitthvað luxustreatment á en á móti kemur að fyrst að Ingvild í Adidas-skórnum að þá í þessum krúsköflum sem eru sléttar undir fótinn þá getur hún rúlla jafnvel aðeins hraðar á móti já, það þessi carbon kló í þessum skóm þarna og þetta eru eins og segja virkilega hraðir skór en ég held að sé bara líka með horfir á það þú veist það svolítið svona þykkt, mýkt og froða í þeim og maður veit ekki alveg sko það þægilegt í lausri möl þar sem þú þarft svona svolítið að passa hvert einasta skref það spurningin Herðu, þarna erum við með Andreu og Egil og nú þurfum við, þið sjáið, Andrea á skjánum með Agli, hún að hlaupa á sama vegi og Ingvild. Ingvild hérna á hælennar, hún brosir, svona gerir ekki þegar þú ert í öðru sæti. Náðu Andreu og þú brosir svo. Andrea og Egil og nú ætla ég að reyna, nú fyrir við að fá inn splitt. Hversu mikill munurinn á þeim? Hversu mikill munur á Andreu Kolbensdóttur og Ingvild Kaspersen Andrea og Egil hlaupa saman meðfram þjóðveginum og á sama tíma fylgir þriðja besta kona fast á hælænar það eru senur í kallahlaupinu það var að koma splitt að Drykkjastöð 2 þannig að ef þú hendir upp hérna grafíkina við sjáum hvað fólk búið eftir Drykkjastöð 2 að þá fór Þorsteinn Rauð 3 mínútum hraðar heldur en brautameti sitt í gegnum Drykkjastöð 2 sem þá helmingurinn af hlaupinu rúmlega 54-50 og eftir honum var Dóri 57-40 þannig að hann 3 mínútum eftir honum en svo þar 50 sekúndum eftir þá eru 3 að hlaupa saman og það eru Pétur Sturla í þriðasætið. Heyrðu, áhugavert. Við hefum ekki komið inn á hann áður í hlaupinu en hann mjög sterkur hlaupari. Já, maraþonhlaupari mikill, ég held hann hljóp 2.35, rétt undir 2.35. Já, 2.34 í London daginn. Já. Hann hljóp líka, var í 7. sæti í Laugaveginum í fyrra og hann hefur verið rosa mikið einmitt í götunni, alveg frá, var í öðru sæti í Reykjavíkurmaraþoninu 2014 minnum við. Þvílíkt teimi, Sindri Péturs og Ingvild Kaspersen saman á móti Andreu og Agli Erni. Haltu aðeins áfram með kallakeppnina, hvað erum við að tala um þar? Hvað eru fleiri að koma í hrúgu inn á eftir Þorsteini og Dóra? Já, þannig að Þorsteini og Dóra, fyrir ekki? Já, og svo kom Pétur Sturla í þriðasæti og þeir eru allir, Pétur, Nils og Gretar eru allir innan við 7 sekúndur frá hver öðrum, þannig að þegar baráttan bronsið rosaleg. Þetta svakalegt og akkurat núna fer Andrea og Egil yfir veginn. Við ættum að fá tímatökusplitt á þessu. Við sjáum glitta í þarna eru þau bæði inni á skjánum. Hún sér í hana. Ingvild og Sindri þarna. Ingvild og Andrea eru báðar á skjánum. Þetta erfitt. Þetta sko, viltu veiða eða vera veiddur? Það spurningin. Ingvild núna að saxa á Andreu. Hún að gera það samkvæmt tímatökusplittum. Andrea heldur þarna áfram aðeins á undan Agli. Egil virðist hafa stoppað og sótt sér vatn. Já. En þarna akkurat Gulli eins og segir, Ingvild sér hana. Hún veit af þessu. Við sjáum, Andrea, hún gefur bara í ef eitthvað hún kannski hefur séð í Ingvild og ákveði að gefa aftur í. Nákvæmlega. Andrea líka að sjá í Ingvild og ég vona bara að svoleiðis ótti komið aðeins upp og maður vilja gefa ennþá meira í þetta, ekki þá hún sé ekki að reyna alveg eins og hún getur, en þá kemur núna skemmtilegt að fylgjast með hæðaprófílnum, ef við fáum hann aðeins upp þá sjáum við að núna síðasta klifrið í rauninni eftir þessa drykkjastöð að hefjast og aftur maður hugsa, já nú það að hlaupa á flötum og þægilegum kafla, svo ekki. Þetta að fara að vera mjög laust og stórgrýtt í sér, svo tekum við stórt klifur og stórt niðurhlaup og veistu það, ég ætla að segja
Andrea Kolbeinsdóttir að fara að hlaupa hraðar niður heldur en Ingvild. Já. Andrea góð upp, engin spurning, en ég veit ekki hversu góð Ingvild Ingvild eina af þessum well-rounded hlaupurum, hún góð í öllu. Það þarf ekki að spyrja því úr þriðja besta í heiminum, þú kemst ekki að hanga með einhverja veikleika, en sjáu þið hérna bilið á milli þeirra, Ingvild fer núna að koma yfir þjóðveginn. Þetta ágætis bil sem Andrea með á hana. Já, þetta það, en rosa skemmtilegt að við sjá þær báðar í sama skotinu. En hún komið með alveg ágætis spil á hana. Þetta ágætis spil, það rétt. En við sjáum að Egill búinn að ná Andreu og núna að leiða. Egill að leiða, þetta gott, ég held að þetta sé góð samvinna á milli þeirra. Ég held að þetta sé ekki keppni innbyrðis, þetta keppni Ísland-Noregur. Og Sindri Pétursson að velja að vera í liði Noregs. Hvað það? Hvað það? Sindri Pétursson að eiga hlaup lífs. Já, sjá hann komið fram úr Ingvild, hann byrjar að heilsa henni, þakka fyrir samfylgdina. Nú held ég að koma að stiga sem að þarf aðeins að príla yfir og það getur verið að já, sjáu þarna Sindri stoppar, hellir vatni, Ingvild fer beint framhjá. Já, Ingvild setur þarna á Sindra, hún ætlar að flýta sér eins og að gera. Þarna sjáu þið Ingvild og Sindra. En þetta mjög fróðlegt, það voru koma splitti mitt fyrir Ingvild, hún var að fara í gegnum drykkjastöðun 2 og hún samt 2 mínútum á undan brautamitti Andreu. Wow. En það þýðir, en hún samt, ef við skoðum splittin, 2 mínútum á eftir Andreu. Andrea komin 4 mínútum hraðar en brautamitti sitt. Andrea að auka bilið? Já. Fjandinn hafið það. Þannig að við sáum að kannski var Ingvild búinn að saksa henni að keðjunni, en við sáum að Ingvild var nú ekki að fara hratt niður brekkuna eftir keðjuna og við teljum nú að Andrea hefur örugglega rúllað það talsvert hraðar. Rétt. Sjáuði núna, þarna hefur myndatökumaðurinn okkar fengið kærkomna hvíld. Hann ætlar að setjast aðeins upp í bílinn. Já. Og hann ætlar ekkert að fylgjast með Ingvild. Ingvild, hún að gefa í, hún búin að setja bíl á Sindra. Sindri stoppaði til þess að fá sér drykk, Ingvild nýtti sér það. Já. Ætlar að losa sér við Íslendinginn. Nú það Sindri að gefa í, haldi í við hana og Andrea þarf að halda þessu bíli. Eins og segir, 4 mínútum undir brautametti og þeir sem að horfa á þetta og hugsa, já, Ingvild á eftir Andreu. Ingvild samt 2 mínútum undir brautarmets tímanum en Andreu. Já. Hún að líta þarna eitthvað á púlsinn. Mér sýnist hún vera aðeins að skanna og skoða. Þetta eitthvað, henni líður ekki vel held ég. Nei, hún brosti nú samt á hann. Reyndar. Já, það má alveg hafa gaman, en ég vil líka En kannski hún að taka þá Kipchoge-taktikina á þetta. Já, þegar smile in the pain bara. Já, það alltaf fallegt sko, en við viljum performance fram yfir eitthvað bros. Rétt. Ég reyndi að sagði við hana í viðtali í gær að þetta verður beinni útsendingu svo verður að muna brosa, þannig að ég þarf eiginlega aðeins að taka orð mín tilbaka í beinni, en svona þetta þegar maður fær sér. En við sjáum að þetta þessi slétti kapli af brautinni, en þetta samt sko graskapli eða moldarkapli, þannig að það samt ekki eins og þetta sé einhver bein og breið leið sko. Þú þarft að vera smá á fótæði þótt þetta sé í rauninni sléttasti kaplinn af brautinni. Sérðu böggibíllinn Svífst Einskis keyrir fram hjá Andreu Kolbeins eins og ekkert sé. Þarna eru þau saman. Og aftur, sýnum maður bara móan. Þetta bara vesen að vera að fara í gegnum þetta. Þetta verður stórgrýtt. Ég ætla að hafa útsendinguna aðeins á skjánum hérna. Þetta klifrið. Þarna verið að byrja klifrið upp að höttu. Þetta rauninni vægasta klifrið, svo má segja. Sjá að þetta gróft, en þetta þú fær engan frið þarna. Þið langar að labba, mátt það ekki, þú verður að tipla. Erfitt að finna sporið. Þetta stórgrýtt, þetta erfitt. Þannig þetta það sem að okkar bestu hlauparar að fara að sjá og hérna sjáum við áfram bilið á milli Andreu og Ingvild. Andrea ennþá með hressilega gott bil á hana. Þetta ég ánægður með. Hún ekkert að gefa eftir. Ekki neitt, ég vona hann hafi ekkert í huga. Þetta svo sterkt fyrir hann að hafa Egil, eins og núna Egil aftur byrjar að leiða. Hún getur haft einn til að drafta, því núna við, eins og vorum að tala komin í mótutinn örugglega. Rétt. Nú fer þetta skipta máli. Þarna Andrea Kolbeins og Egil saman. Gæti verið mótvitur, við sjáum reyndar flaggið, blakti, já það kemur svona frá hægri hlið. Ætla að sé ekki austanáttin ef við notum áttavitan góða. Já. Þarna ætti þetta að fara aðeins í bakið, mögulega upp í móti fer þetta í bakið. Nú veit ég ekki hvort að við höfum
segment fyrir þetta klifur, nei ég held að var nú ekki en við getum bara séð það hérna á hæðaprófílnum þau að klifra þarna síðasta ef við horfum á þetta sem þriðja tind Já, það kemur inn í svona smá hækkun og áður en það kemur smá flati kafli áður en það kemur upp í aðal hækkunina Nákvæmlega Það verður mjög spennandi og vonandi ná að sjá frá því þegar fólk að fara seinasta kaflan upp höttu af því að það svakalega bratt og fólk fer alveg bara niður á 4 fætur til að komast þannig upp Og hérna erum við að horfa á Andreu Kolbeinsdóttur og Egil Örn trukka og neðst niðri til hægri á skjánum birtist, búm, þriðji besti hlaupari í heiminum, Ingvild Kaspersen. Þetta almennilegt, sjáuð, þetta eru senur. Þetta eru senur. En við sjáum ennþá, hún sér Andreu ennþá. Já. Hún hefur eitthvað til að elta. Hún er að elta. Og það spurningin, nú er að spyrja þig, hvort finnst þið þægilega í hlaupi að vera að leiða og finna fyrir fólki í bakinu eða hafa einhvern til að elta á undan? Já, sko, besta aðstæðan náttúrulega gamla góða annarsætið, sko, það sem þú ert að elta fyrsta sætið og með þriðja sætið að íta á eftir þér, en þetta býr til svolítið mismunandi dýnamík og ég held að það fari svolítið mismunandi í hausinn á fólki. Það getur verið svona auka álag að hafa einhvern að elta sig, myndi ég að segja, en aftur á móti þá fyrir mitt leyti hefur mín besta frammistaða alltaf komið út frá því að vera eltur. Þannig að, jú, vissulega líka að elta, en ég meina það bara setur svo góða pressu á mann og ég veit líka alveg að Þorsteinn Roy sem að birtist hérna inn í mynd rétt á eftir, hann fílar aðhaldið, hann hefur ánægju af því að fá smá svona vera ítt í bakið á sér Já, og hann hefði náttúrulega viljað hafa hann toppa hérna með sér í þessari braut en því miður var það ekki að því í dag hann svona, já, fagnar því að fá einhvern til þess að ítt í bakið á sér og nær yfirleitt sínum bestu tímum þegar það vera aðeins að pressa á hann eða þá hann hefur einhvern til þess að elta En þetta rosalegt, ég var að skoða þetta miðað við splittið hjá Þorsteini gennum Drykkjastöð 2 sem var 54-50 þá gæti þetta verið jafnvel stígasta hlaupið hans upp á kringum 875 stiga hlaup. Vá, það væri ótrúlegt. Það væri verulega skemmtilegt og sem væri þá annað hæsta sem að Íslendingur hefur fengið jafnvel. Já, sem sagt þá ef við erum að tala um einstaklinga en ekki stig. Toppi hefur skorað nokkur sinnum hann rétt undir 890 en það er rétt. Það er þá Toppi og Þorsteinn sem að eiga stiga hæstu tíma ever. En það verður mjög spennandi að sjá hvort það nái að halda þessu út hlaupið. Sjáið þarna Egil og Andreu og Ingvild og Sindra og þetta er mikið bil, Gulli, þetta er mikið bil, þetta er upp brekku, ég meina í vegalengd, já, þetta er ágætis bil, maður myndi hugsa að Ingvild geti náð þessu. En í tíma þá er þetta mikið. Þetta er mikið bil, ég held að Andrea sé hérna að gera hrikalega vel og er mögulega að fara að sigla þessu heim í klifrinu upp því að ég treysti á mjög góða frammistöðu frá henni niður höttu. Já. Og ef þið voruð að kveikja útsendingunni þá erum við að sjá klippur frá dróna þar sem að Andrea Kolbeinsdóttir og Ingvild Kaspersen eru að hlaupa upp seinna klifrið upp höttu og Andrea á seinustu Drykkjastöð var búin að setja rúmar 2 mínútur á Ingvild Kaspersen. 2 mínútur á Ingvild Kaspersen og báðar eru þar undir brautameti. Og svo var að koma splitti inn fyrir hana Elísu Kristinsdóttur og hún 2,5 mínútu á eftir Ingvild en sem þýðir að hún samt bara rétt 20 sekundum hægar heldur en gamla brautametið en Andri, þannig að hún eiga svaka gott hlaup líka. Elísa Kristinsdóttir, hún hættir ekki að koma hana óvart, ótrúlegur hlaupari. Hérna sjáu þetta sirka staðsendingin sem hlauparnir eru á í brautinni. Þeir eru að fara að þræða sig upp á höttu og það sem þau eiga eftir er þessi loka kafli af klifrinu sem eitt sá brattasti. Þetta nú bara svona með því brattara sem að gerist á landinu. Já. Við fáum hérna aftur á skjáin Ingvild Kaspersen. Hún er byrjuð í powerhækinu, sjáum við. Það er komið góður hall í þetta. Já, Ingvild, og þarna þarf hún að hlaupa á þreyttustu fótunum. Þetta er verulega óþægilegt. En þarna er bara spurning,
nú þarf ég bara að klára sýruna, trukka upp fjallið og svo tek ég bara höggunum á leiðinni niður. Ég bara fresta því vandamáli að hugsa það að fá allir þessi högg og þreytu í lærin og þetta hlaup klárast í rauninni þegar maður er búinn. Það er það sem er svo gott við þetta, þú getur bara gefið allt í þetta því þú þarft ekki að fara í neitt klifur eftir þetta. Nákvæmlega, og við sjáum hérna segmentið frá Höttu í mark, þetta er 3,7 kilometrar, þetta er alveg hellingur, en þetta er 530 metrar niður í móti, þannig að þetta er svona svipað á Esjan og eftir allt sem gengið hefur á, þá er þetta nú bara helvíti erfitt, það má svo segja svo. Já, sérstaklega þegar þú ert búinn að vera kannski í tæplan 1,5 tíma bara á fullu gasi að þurfa, af því þú mátt ekki keyra of mikið á þetta, af því þú þarft af orkuna til að fóta því að þetta er það tæknilegt niðurhlaup. Nákvæmlega. Þannig að við erum hérna ennþá að horfa á Ingvild Kaspersen og þarna birtist Andrea og Egill fyrir framan okkur, þetta eru geggjaðar senur. Já. Sko, brennið merkið þetta í minnið ykkar þar sem þið eru að horfa á Andrea Kolbeinsdóttir á undan Ingvild Kaspersen og með hressilegt bil og veistu það, ég hafði smá áhyggjur af því þegar Andrea tekur fram úr Ingvild á leiðinni upp Reynisfjall, þá var ég að hugsa, er Andrea að fara hratt eða ætlar Ingvild að vera í einhverju svona ekki minn dagur fílingur, en þarna virðist bara Andrea vera að vinna Ingvild fair and square. Þetta er magnað. Sjáu þarna, þetta byrjar að vera brattara og brattara, þetta er óþægilegt allan tíman, þetta fjandanslaup, þetta er einn skemmtilegasta vegalengdin í utanvegarhlaupunum. Bæði er þetta hröð vegalengd en erfiður hæðaprófíll, erfitt á fótinn, það er það sem kannski kemur minnst til skila í þessum vídeómöllum er hvað þið þurfa að vera að fóta sig allan tíma og fá engan frið frá brautinni. Bara ekki eina sekundu. Ekki eina sekundu, þannig að þetta er... En er bilið að aukast jafnvel? Ég held að bilið sé aukast, það er bara blekkir að vera að horfa á þær fara upp í móti. Ég held að þetta bil sé orðið alveg slatti. Sjáu hérna, Andrea og Egill halda áfram að tipla þó svo þetta sé upp í móti. Hrikalega vel gert hjá þeim. Mjög vel gert. Þetta er gaman að sjá að, sko, maður hefur séð Andreu og Egill og fleiri hlaupa í svona samferð oft áður. Þú Gulli hefur nú hlaupið oft með henni. Og að sjá síðan allt í einu einn besta kvenhlaupara í heimi, þriðja besta í heimi, til samanburðar. Að fá þann samanburð við þessa framistöðu gerir þetta alveg geggjað. Og þetta er líka bara að staðfesta hvað eins og Andrea er sterkur hlaupari. Hún er aðalega verið að keppa á Íslandi hingað til, þótt hún hafi nú keppt á EM í fyrra og endað í 7. sæti. En þá erum við bara að sjá, fá staðfestingu hvað hún er virkilega sterk. Nákvæmlega, og það hefur alveg, ég bara svona, voru nú að ræða það í bílnum á leiðninga, ég svona, sko, maður horfir á stigatöfluna og allt það fyrir ITRA og Andrea er töluvert á eftir Ingvild, einhverjum svona 30-40 stigum á eftir henni, en maður hugsar, ég held að Andrea eigi hærri stig. Hún á bara eftir að hitta á hlaupið, fá framistöðuna sína, ég meina Laugavegur 2023, mögnuð framistöða, 800 stig pluss, en ég hugsa svona, já, generalskórið hennar, sem er svona meðaltal einhvern veginn, það ætti að vera hærra. Og hérna erum við að sjá Þorstein vera komin í seinni partinn af klifrinu. Já. Og það sýnir, ég meina Þorsteinn er hressilegt bil á þau, en hann er ekki lengra komin í vegalengd en svo að vera þarna, hann er ekki eins og byrjaður að klifra upp brattasta kaflan. Nei. Þannig hérna er Egill virðist vera að setja aðeins á Andreu í klifrinu. Ok, ætlar hann að skilja hann eftir? En þau líta svona bæði bara vel út ennþá. Þetta er mikill bratti eins og við sjáum, en þau eru bæði bara að tipla þetta vel upp og það virðist ekkert vera, það er ekki komin einn þreytumerki, axlinn er ekkert byrjað að síga eða skrifa tíninn að mikka, neitt svoleiðis. Og þetta er alveg hrikalega taktískt vel gert hjá Agli, veit að það eru myndavélar á fremstu konu að setja sig bara hliðina á henni. Hann er að gera þetta taktískt. Já, þetta er alveg hérna, og jú, við munum auglýsa Instagram með hans hérna eftir útsendingu og allt það. Egill, hats off to you, þú ert að spila þetta rétt. Sjáum hérna hvort að við fáum einhver útsendingu frá Þorsteini. Það er eitthvað erfitt sambandið upp á Höttu, en hann dettur vonandi inn rétt á eftir. Höldum áfram að fylgjast með Agli og Andreu Kolbeinsdóttur. Ef þú varst að tjúna inn, Andrea Kolbeinsdóttir er með 2 mínútna bil á Ingvild, mögulega aðeins meira eftir þetta klifur og þær eru báðar vel undir brautameti. Þannig hérna fáum við aftur inn Þorstein. Hérna er hann að fara, er hann ekki að nálgast hæsta punktinn? Jú, nú þarf Þorsteinn að fara á 4 fætur eftir smástund þar sem hann setur hendurnar í mosann og þarf að klifra, sko. Já,
Þetta það sem svo skemmtilegt við þetta hlaup. Þú ert að fá þetta alls konar undirlega. Þú ert að fá mos, þú ert að fá gróa möl, þú ert að fara niður kletta, að hlaupa á bílvegi. Þú ert að hlaupa niður grasbala, þú ert að fá þetta allt. Nákvæmlega, og þetta eins og ég sagði í byrjun, þetta svona eitt að fáum alvöru utanvega hlaupum á Íslandi og þá á ég bara við þegar maður pröfar að hlaupa úti og sér brekkurnar sem eru þar og stígana og tæknilega erfiðu kaflana sem fólk sett í gegnum í brautunum. Mýrdalurinn hefur þetta allt saman. Þannig að núna erum við að horfa á Egil og Andru trukka sig í gegnum hennan óþægilega halla í hlaupinu, að vinna sig upp, það búið að vera eitt klifur, það búið að vera tæknilega flókið niðurhlaup, smá flatu kafli og þurfa þá að vinna sig, læra þreytu upp og svo kemur inn alveg og þau eru líka komin á eiginlega svona, hvað ég segja, andlegasta, erfiðasta kafla hvers hlaups, þú veist, kannski þriðjungur eða rétt rúmlega búinn. Þú ert orðin mjög þreyttur en það ennþá svona hellingur eftir og þau eru eftir mestu hækkunina. Já, og það líka það sem svo skemmtilegt, við þreytumst ekki að tönglast á því en að þú ferð þarna upp og þú lætur þig hafa það að klifra og vera súr í lærunum og ströggla og svo það bara að láta sig gossa niður í móti og það ekki þægilegt en þegar þú veist að það bara niður í móti og þetta fer að taka endi þá eru svona sterkir hlauparar eins og Andrea, Egill, Ingvild, Þorsteinn, Halldór Hermann, Grétar, Nils, ég meina þeir vita bara að þeir eiga nóg til þess að ráða við þetta og þá þetta bara að láta sig flakka og bara faðma sársaukann í smástund. Faðma sársaukann, fallega orðað. Já. Höldum að fá falleg drónaskotirna frá myndtökum fólki okkar. Reyna að koma auga á hana Ingvild, sjá hvað bilið á milli þeirra. Það nú ansi fallegur dagur hérna í Vík í Mýrdal til þess að vera að hlaupa þetta hlaup. Guðni TH, fyrirverandi forseti Íslenska lýðveldisins, birtist hérna á glugganum. Þannig að við fáum líka fallegt útsýni hérna í grunnskóla Vík í Mýrdal og þetta Ingvild og Sindri að klifra upp á höttu? Já. Sé ég rétt, þetta eru þau. Þetta Ingvild. Og Sindri, hann kominn undan? Hann kominn undan. Þetta skemmtilegt, þetta áhugavert. Sindri Péturs að eiga hlaup lífsins. Þetta Ísland-Noregur. Og Ísland að vinna. Og Ísland að vinna, það rétt. Sjáum hérna, þetta hún Ingvild Kaspersen á skjánum. Hún að fara á móti okkar eigin Andreu sem var að koma úr svekkjandi framistuðu í Kaupmannahafnar maraþoninu en ég veistu að betri leið til þess að koma tilbaka heldur en að sýna í hversu góðu formi þú raunverulega ert og ná svona framistuðu. Þetta nefnilega, þú veist, Andrea var mjög svekkt af því að við vitum öll sem hefum verið að æfa með henni og fylgjast með henni að hún var komin í sturlað form fyrir Kaupmannahafnar maraþoni og var ekki búin að ná að sýna formið og kemur inn í þetta hlaup kannski með þennan svakalega grunn úr marathonpreppinu og svo hún búin að vera að taka nokkrar fjallægingar í millitíðinni þannig að hún kannski bara í formi lífsins og við erum að sjá það, hún að hlaupa langt undir sín eigin brautarmyndi. Nákvæmlega, og það líka bara fegurinn við langhlaup að það eitt skot í byssunni. Þú ferð ekkert að rít út daginn eftir eða neitt svoleiðis, þú ert bara fyrir langan undirbúning, leggur mikið inn í bankan og tekur mikið út úr honum. Þannig eins og ég sagði hérna upp af við, þá er ég bara ótrúlega glaður og bæði fegin, það ákveðin léttir að sjá þar báðar starta hlaupinu og vera í svona góðu formi, góður. Þakklætur að geta fylgst með þessu. Já, þakklætur mér efst í huga, þið sjá líka þessi ótrúlega fallegu skot, Guð á heimnum. Þetta landið okkar, við erum þakklátt fyrir það. Þetta eru rigningaskýin, við erum líka þakklátt fyrir það, en það eru sólargeislarnir sem að verma Vík í Mýrdal í dag. Ótrúlegar senur. Og nú örugglega Þorsteinn Rói byrjaður að toppa höttu. Já. Og þá á hann eftir uppáhalds hluta hlaupsins síns og það sem sagt hatta og í mark og það eru 3,7 kilometrar, 530 metra dropp eins og við segjum. Og hann á einmitt segmentið, hraðasta tíma allra hann niður og þegar hann setti metið fyrir 2 árum, 2023, þá var hann 13,5 mínútu og það verður spennandi að sjá hvort hann verði eitthvað svipað núna eða hvort hann fari enda hraðar en það maðurinn náttúrulega í svakalegu formi. Já, og það líka, ég held sko að Akrafjallið svona, ég held hann hafi viljað ná aðeins meira úr sér, hafi viljað taka
allavega að bæta tímann sinn þó svo brautin hafi verið breytt eitthvað x mikið. En það var náttúrulega sko sem að við sáum kannski ekki þegar við sátum þarna inni og vorum að lýsa þessu að það var mjög mikill vindur. Já, það var svolítið hlegið því eftir á að við vorum að gera ráð fyrir að þetta væri hitinn eða álíka en það var víst bara bálkvast þarna uppi og menn voru meira að taka sko skref og ætla að setja fótinn niður en hann færðist í miðju skrefi. Og fólk var að krampa einmitt í innanverðum lærunum og þetta var alls konar. Bara við það að halda fætinum stöðugum. Þannig að nú erum við að bíða eftir því að sjá næstu mynd. Það væntanlega eins og ég segi Þorsteinn Roy kominn vel fram úr næsta manni, búinn að setja svakalegt bil. Hann ætlar að Hann var komið með rúmlega 3 mínútur við seinasta split sem var fyrir alveg smá tíma síðan. Já, hérna er hjólari á skjánum sem er rétt fyrir neðan Bratthól og hérna komum við aftur að sjá að hérna kemur svolítið hópur af hlaupurum. Þau eru að fara yfir þjóðveginn hérna og við Drykkjustöð 2. Það er Drykkjustöð 2 þar sem að hlaupið er ríflega hálfnað, þetta eru 12 kilometrar, eitthvað svoleiðis. Þannig að hérna það er nóg eftir fyrir þessa hlaupara, það verður nú gaman að spotta eitthvað þarna kemur einhver með sítljóst hár. Spurning hvort maður fái tímatökusplitt frá þessu öllu saman á eftir. Síðasta tímatökusplitt er væntanlega Drykkjustöð 2, það sem við erum að horfa á akkur núna eða ekki? Já, það er sensta splitt sem við erum búin að fá. En hvernig er þetta? Núna hefur þú hlaupið þessa leið frá Höttu og niður. Er þetta tæknilegt allan tíman eða hvernig er undirlagið svona? Það sem ég hef nú fekk því meira ekki að hlaupa en að partí í fyrra. Já, þetta er góð spurning og bara til þess að fólk átti sig á því að þetta er ekki útsendingu þá ætlum við aðeins að sýna ykkur senu hérna úr Bratthóli en hann er síðasti kafli brautarinnar og ég undirstrika að þetta er ekki í beinni útsendingu en það er sem sagt þetta er hann Guðni Páll, einn af hlaupahöldurum ásamt fjölskyldu sinni að elta niður Bratthól og gömul upptaka og þetta er, ég myndi segja, já, þetta er óþægilega mikill halli og svo eins og þið sjáið síðan á eftir, það byrjar að hlaupa í grasbala og alls konar vesenni, þannig að þetta er svona, já, eins og þið sjáið, þetta er ekki að veita neitt afslátt, þetta er bara óþægilegt og erfitt allan tíman. Fyrir mér er óskiljanlegt, svo ég segi það aftur, hvernig ég gat reynt að hlaupa niður þessa brekku eins hratt og ég mögulega gat og Þorsteinn Roy setur samt mínútu á mig. Við fórum samferða upp Höttu, upp á fjall og svo bara bað hann að heilsa. En þetta er eins og sjá, þetta er mjög bratt, það þarf að fóta sig vel og já, það er hægt að láta sig aldeilis skossa þarna niður og ég held svona fótboltamenn og tæklarar eins og Halldór Hermann, þeir eru í essinu sínu þarna, enda á hann náttúrulega segmentið þarna niður. Já, mikið rétt. Nú fáum við, ég endurtek, þetta er ekki bein útsending, við erum að skoða hérna gamla senu úr hlaupinu og við erum að bíða eftir að fá útsendingu beint frá Höttu, komin aftur í beina útsendingu, þarna sjáum við sama stíg og við erum að horfa á í senunni áðan. Ég held að það sé enginn kominn niður. Það er spurning hvort að Þorsteinn sé byrjaður niðurhlaupið. Ég held að hann sé byrjaður niðurhlaupið, sko. Já, ég myndi halda það líka og ég held að þessi sem heldur á myndavélinni í þetta skiptið hafi ekki látið verða því að hlaupa á eftir honum því að það geti verið einhvers konar tryggingamál að reyna við slíkt. Einmitt. Við eigum það á myndbandi. Við erum hérna, skoðum drónan, hvað sjáum við í drónanum? Munum við fá einhverjar upplýsingar bil á milli Andreu og Ingvild og yfirburði Þorsteins Roy í dag. Þetta eru mest spennandi spurningar sem þið hafið spurt ykkur í allan morgun. Við erum hérna í Vík í Mýrdal, Snorri Björnsson, Guðlaugur Ari, Telma Björk, eldhress í grunnskólanum á Vík í Mýrdal. Og kannski svona, meðan við erum að bíða að fá skota þá eru komin úrslit úr 10 km hlaupinu því eins og við sáum í byrjun hlaups þá var 10 km hlaupið ræst á sama tíma og 21 km leiðin og þar var hann Gestur Danielsson sem að sigraði hlaupið á tímanum 40-42 og hérna sjáum við erum komin með Þorsteinn Roy í mynd og hann er hérna að hlaupa niður kaflan frá Höttu niður að Bratthóli og áklædda hetjan, fáum upp segmentið. Þetta er hatta og í mark og þetta er einn fallegasti stígur á landinu og Þorsteinn Roy, hann á í rauninni
með tíman þarna niður, sem sagt allan kaplan, beint niður frá höttu og í markið. En svo kemur skriðtæklingakaplið þarna sem að Halldór Hermann Jónsson, Dóri nokkur bróðir. En hann bætti það 1 sekundu og ég veit að Þorsteinn mun vilja að taka kórunum aftur. Já, og ég laumaði nú aðan Dóra, ég hafi gert veðmál við bróður hans sem að Dóri myndi taka Þorsteinn þarna niður, þannig ég er að vonast til þess að hann sko, ég ráðlaði honum að fara rólega fyrstu 19 og hamra niður síðustu 2 til þess að taka þessa kórunu, en Dóri sem er í öðru sæti í hlaupinu akkurat núna, hann virðist vera bara að hamra allt hlaupið og mikið er ég ánægður að sjá það. Hann sé kominn hérna suður, alla leið frá Akureyrarbæ til þess að láta finna fyrir sér, sko. Verulega sterkur. Hérna erum við... Var einn bara með rúma mínútu, eða tæplega mínútu á næstu 3, Pétur Sturlu, Nils Fischer og Gretar Örn sem eru í harðri baráttu 3. sætið. Það er aðdánuvert. Hérna ég held að þetta sé Guðni Páll sem er að hlaupa eftir hún. Já, það er náttúrulega magna að leggja í það að reyna að halda í við Þorsteinn niður þessa svakalegu tæknilegu braut. Guðni Páll, hrós til þín, þú ert hugaður, þú ert hugrakkur drengur. Hetja. Þú ert hetja. Já, þetta er Þorsteinn Rói í S-inu sínu og ímyndaður hérna sko að hafa einhvern fyrir framan sig. Ég held í alvörinni ef Þorsteinn hefði hvatt hann til þess að geta hann loka hvaða beili sem er. Það væri, ég væri til í að fá 3. besta karlhlaupara í heiminn til þess að koma hérna og pressa hann hérna niður. Á einhverjum tímapunkti er það bara tryggingamál eins og ég segi að vera íta á eftir svoleiðis hugmyndum. Og hvað sjáum við hér? Erum við með Þorsteinn í mynd. Drónin kominn í loftið. Elskum góð drónaskot. Og nú er bara að reyna að spotta hann Þorsteinn. Þannig að sjáu þið hvað þetta er ótrúlega bratt. Já, alveg. Undirlagið. Og ég held að Þorsteinn sé kominn lengra heldur en drónin sýnir. Hérna fáum við örlítið pixlaskot frá Guðna. Það sem hann ríg heldur í Þorsteinn og sjá þetta er erfitt. Guðni Páll er góður hlaupari. Hann er búinn að hlaupa heil lengi, hann er góður í tæknilu, hann er góður niður, góður upp. Á heimavelli, þetta er hans braut. Á heimavelli, hann á þessa braut. Örgulega hraðar heldur en, oftar heldur en allir aðrir, en Þorsteinn er að stinga hann af. Þorsteinn er búinn að hlaupa, hvað ég segja, rúma 17-18 kílómetra og hann er samt að stinga hann af. Herru, nú ertu bara að gera lítið úr Guðna. Jæja, fyrirgefðu Guðni. Hérna er hann. Ég vonast til þess að við náum síðasta, brattasta skotinu á honum. Drónin er að leita upp í næsta hlaupara og það er spurning hver það er. Hvort það verði Halldór Hermann sem að kemur næstur. Hérna fáum við skot af Víki Mýrdal og þetta er sem sagt kaplinn frá höttu og niður í mark. Og þarna reynir á hlauparana að taka sig saman í andlitinu og herða sig til þess að þola höggin á leiðinni niður, láta sig gossa og í því er Þorsteinn Rói lang bestur. Hérna er best á Íslandi, mikið óbúslega hefur verið gaman að fá toppa hérna til þess að veita honum smá samkeppni en fáum ekki allt sem við viljum. Það verður bara næst. Það verður bara næst. En við erum að fá svakalega keppni kvennamegin og það sem að hún Andrea var búin að setja 2 mínútur á eitt sterkasta hlaupara í heimi, Ingvild Kaspersen, eftir seinasta splitt. Hún var að hlaupa þetta með honum Agli og voru búin að setja gott bil á Ingvild og voru, en þrátt fyrir það að Ingvild var að hlaupa undir brautamettstíma og þess vegna verður gaman að sjá hversu langt undir brautametti, því ég ætla bara að segja að Andrea er að fara að setja brautamettin í dag. Það er rétt. Og þær báðar að fara að hlaupa undir, þannig að það er allar líkur á því. Brautamettin að Andrea frá því fyrir 2 árum er 1:56:32 og ég gæti verið að hún væri að fara undir 1:50. Það væri mjög forvitnilegt að sjá. Það væri ótrúlega bæting. Það væri magnað. En svo væri líka mjög spennandi að sjá með hann Þorsteinn, hann ná náttúrulega brautamettið 1:41:50, hvort að hann gæti farið undir 1:40 og þá hversu langt undir. Já, ég held að Þorsteinn sé að fara undir 1:40 í dag. Já, hann er að fara að bæta metið sitt. Bókað, en það er bara spurning hversu langt og hvað hann getur þá fengið í ytrastigum, hvort hann sé að fara að eiga sitt sterkasta ytrastiga hlaup. Og þetta er velgerður Þorsteinn, hann er ekki að fá neitt aðhald í þessari keppni. Ég meina að hafa sett aðeins á hann hérna í byrjun en ég meina síðan var hann bara farinn. Hann er bara hann er einn í þessu. Og eitt til að henda því inn, ég held að Þorsteinn, sem sagt, kórónan sem að Dóri tók af Þorsteinn árið 2003, já. Það var ekki Dóri að vara 1 sekúndur hraðari niður brekkuna sama ár, heldur var það Þorsteinn sem sett hana sko 2022. Það passar, þegar Þorsteinn vann, af því að Þorsteinn vann hlaupi líka 2022. Já. Og þegar
hann var alveg einhverjum 10 sekundum tæplega hraðar heldur en Þorsteinn niður í fyrra. Hver birtist hérna, er þetta mögulega Þorsteinn? Er þetta mögulega bláklæddi drengurinn með dökku lokkana? Þorsteinn Rói, hvað gerir hann? Gæti verið að við fáum hann í útsendingu beint niður í móti. Drónin leitar uppi næsta hlaupara og við erum tilbúin með myndatökumann niðri sem býður eftir Þorsteini og við fáum Þorstein á skriðtæklinu niður bratthólinn. Þetta líst mér á. Nú er bara að vona að sambandi haldi og þannig þetta. Þorsteinn er kominn í elementi sitt. Það er einhvers og tilbúin til að fórna sér í þetta hlutverk. Alvöru áhætt atriði í gangi hérna. Og ég ánægði með það er ekkert stabilisation á þessu. Nú það bara að þrauka. Bæði Þorsteinn og myndatökumaðurinn. Þetta er almennilegt. Og við sjáum hallan, sjáum hvað þetta er bratt. Þetta er rosalegt. Þetta er fáránlegt. Þorsteinn Rói er bæði að halla sig fram og aftur. Djöfull er þetta góða senur. Þorsteinn Rói, einn besti utanvegarhlaupari okkar Íslendinga. Besti niðurhlaupari okkar Íslendinga í elementinu sínu. Lappirnar hann hamrar eftir 19 km en hann gunnar þetta niður. Það eru harðsperrur í 2 vikur fyrir myndatökumannin. Nú er bara að sigla þessu heim frá hann sér markið, hann sér vík. Hann sér vík, hann veit að þetta er komið en nú þarf hann bara að bæta sinn eigin tíma. Því hraðar sem hann fer, því fleiri stig fær hann, því erfiðar að vera að bæta brautametið hans. Ég held að brautametið sé mætt í hús, þá er þetta bara að halda. Það er bara að halda og það er spurning hvort hann sé að sækja kórununa. Við sáum hallan, þetta var maður sem var að eldast við kórunu. Þetta er maður sem vill kórunur, hann er kórunusjúkur, hann er sjúkur í gull. Ég er ekki viss að hann sé búinn að vera að halda aftur á sér eins og þú segir, hann er búinn að vera undir brautametinu sínu. Hendur komnar á loft, svolítið Kilian Jornet taktar hérna. Þetta er ánægilegt að sjá. Læra þeim besta, gera þetta eins. Núna eru lappirnar orðnar helvítið þreyttar en Þorsteinn Rói virðist hafa það. Sjáu þið hérna fyrir niður grasbalan. Lítur alltaf svaðalega vel út. Við sjáum hann eru hjólarar og hlaupara tilbúinir að taka mótunum. Og við fáum vonandi skot frá hjólarunum sem er að taka við honum hérna núna eftir græsinu. Læsilegt. Hann ætlar að elta Þorstein niður í móti. Við fáum hérna örstutt skot af Halldóri Hermanni sem hleypur hérna fram hjá Vík og þú sérð við fengum þetta skot á hann. Þorstein er með töluvert bil á hann en Dóri er í öðru sæti. Hrikalega öflugt hjá honum. Hann lítur vel út. Hann lítur vel út og núna veit hann er búinn að vera eitthvað töðið við honum illt í lærinu. Ég held að hann þurfa bara að láta sig hafa það og sækja þessa kórunu. Það gæti verið að Þorsteinn Rói hafi tekið hana rétt áðan. Við vorum að horfa á það þá í beinni útsendingu en Dóri þarf þá að láta sig hafa það að fórna sér og sínum sársaukaskala til þess að halda í við hann. Hérna er Þorsteinn Rói í grænum haga að sigla þessu heim langt á undan öðru sætinu. Þvílíkir yfirburðir í dag hjá honum. Því miður tókst engum að halda í við hann en hann virðist vera að sigla þessu heim. Og það sem gerir þetta hlaupans ennþá magnara. Hvernig er maðurinn að ná, hann er að hlaupa langt undir sínu eigi brautametti og hann er búinn að hlaupa einn frá eftir fyrstu brekku. Þetta er ótrúlegt. Þetta er ótrúlegt. Herru, hérna er komin lúmst krefjandi partur að þið sjáu það er smá halli upp í móti. Já, manni var lofað að þetta væri bara niður í móti. En svo er búm, en það virðist ekkert vera hæðunum. Maðurinn ætlar að slátra sínu eigin brautametti. Þið sjáu það. Rúllar vel, hann sér markið, hann sér Vík í Mýrdal. Hann er að koma að kirkjunni og stígnum þar niður. Hanna, 1-5 og við fáum hérna örstutt skot. Hver er þetta? Þetta er ekki Ingvild. Er þetta Gretar? Þetta virðist vera Gretar Örn. Vonandi að hann sé í góðu lagi. Og þetta er Nils sem er að sækja að honum. Hann hefur kannski dottið. Einhver virðist að koma fyrir Gretar. Og vonum að hann sé í lagi. En við höldum áfram að fylgja Þorsteini Rói. Hann er að koma niður að kirkjunni og tekur beygina þar. Þetta eru senur. Komin á skemmtilegan kafla núna hérna og við fáum drónaskot. Þetta heitir að sigla þessu heim. Það er bara eitt nafn á þessu fyrirbæri. Þorsteinn Rói siglir þessu heim. Já, hann lætur sig gossa. Sjáu þetta. Það er ekki eins og maðurinn sé búinn að vera að hlaupa 20 km. Það er eins og hann sé að byrja. Þetta er ótrúlegir taktar og hæfileikar og ég meina þetta er ekki meðfætt, maður þarf að vinna sér inn fyrir þessu. Já, og hann er búinn að vera að leggja inn vinnuna. Hann er búinn að vera að leggja inn vinnuna, heldur betur og ég held að hann sé að uppskera eins og hann sé að sá
undanfarið. Núna hann að fá alvöru framistöðu og hann að kreista hann út úr sjálfum sér. Ég þreytist ekki að því að tala hversu mikið respekt og aðdánavert það Og við sjáum að það er bara spurning, það ekki spurning hvort hann sé að bæta brautarmetið, heldur bara hversu margar mínútur. Það er stóra spurningin. Þorsteinn Roy, hann að sigla þessu heim. Og hér kemur hann yfir síðasta grasballan og það er bara ein beygja til hægri. Yfir eina götu og þá er hann að fara að sjá markið. Þetta er komið, hann er komin á göngustíginn, hann veit að sigurinn er í höfn. Jöfullinn maður, þessi maður. Koma svo Þorsteinn, taka endarsprettinn. Þetta fíla ég. Já, brautin ennþá vel mert. Þú ert á réttri leið. Og hann sér. Þannig er þetta markið sést. Þorsteinn Roy, við heyrum fagnaðarköllin, hann kemur á sprettinum, þetta undir 3 pace, hakkan upp, hausinn aftur, kláraðu þig, Þorsteinn Roy, og nú bara að fara að sjá tíman hjá honum, verður þetta nýtt brautamet, sjámanninn, þeysist í mark, 1:37:54, slátrar eigin brautametti, gefðu hinum séns, Þorsteinn Roy, þvílík frammistaða hjá honum. Þetta er ótrúlegt. Þetta er magnað. Þetta gæti jafnvel verið líka þá stigasta ytra hlaupið hans. Þetta er þvílíkt hlaup. Hlaupandi allan tíman. Já, með við spána mína þegar ég reikna þá var tími upp á 1:37:25, 875 stig. Þannig að þetta getur verið eitthvað 870 stiga hlaup. Það er ótrúlega frammistaða og það var þá hans hæstu stig. Var Þorsteinn Roy að kreista sín hæstu stig út úr sjálfum sér, eitt síns liðs hér í dag. Þetta er magnaður náungi. Þetta er enga aðstoð frá neinum öðrum. Og hérna sjá, Þetta er spurning hvort það sé Gretar og Nils. Nei, Gretar og Nils. Við sjáum, Gretar byrjar að hlaupa aftur, það er góð sviti. Að Gretar hafi náð sér aftur. Og þeir eru að nálgast Brattholið mitt. Spurning hvort við fáum einhver skot af Halldóri Hermanni vera að hlaupa, hann er svakalegur niðurhlaupari og ekki mikið síðri heldur en Þorsteinn Roy. Ég held að það sé verið að draga stutt strá einhver myndatökumaðurinn með hver þarf að fylgja Dóra niður. Hann er svakalegur. Við erum hérna með Brattholinn og hér birtist Dóri. Já. Komið niður. Koma svo. Já. Þannig er hann vill helst bara íta á kassa eins og í FIFA og tækla þetta. Hann getur skriðtækla alla brekkuna. Hann skilur myndatökumannin eftir í ríkinu. Já, ég skil það vel. Það er ekki hægt að fylgja þessu eftir. Nei, Dóri tætir í sig. Sauma vel að fótavinna í löpunum. Mér sýnist hann vera með þetta örugglega í hendi. Algjörlega. Já. Það er enginn eftir honum. Þetta er bara myndatökumaður sem við sjáum þarna á skjánum. Hrikalega vel gert hjá Halldóri Hermanni. Og lítur smá vel út. Og það er spurning hvað lokatíminn mun verða hjá honum. Fáum hérna örstutt skot af Andreu Kolbensdóttur. Hún er að nálgast Bratthól og hún fer að sjá Vík. Þetta fer að koma í höfn hjá henni. Og meðan er Halldór Hermann fyrir að koma að kirkjunni góðu eins og við sáum Þorsteinn fara í gegnum áðan. Og það er spennandi að sjá hann á þriðja besta tíma sögunar 1:46:29 og það stefnir allt í hann sé að bæta það verulega. Þetta er geggjuð frammistaða hjá Dóra. Ótrúlega frammistaða hjá Þorsteini sem að getur slegið slöku við. Þetta er búið í dag. Hann er búinn að sanna sig. Og það er spurning hvort að við hérna sjáum við Andri, hún er að nálgast Brattholt. Já, hún virðist vera með fórustuna. Nú er bara spurning. Er þetta Egill sem er hérna eftir henni? Hver er á eftir henni? Já, þetta er Egill. Þau eru tvö ennþá í samfloti. Tvö ennþá saman. Ríkalega vel gert. Egill var nú komin aðeins fram úr henni þarna í klifrinu. Já. Andrea er góð niður maður. Hún er búin að taka núna ríkalega gott tæknilegt niðurlaup þar sem maður þarf að dundra á. Andrea Kolbensdóttir, vá. Örugglega ein besta konan á landinu í því. Já, og líta bæði vel út. Hér fáum við Gretar Örn Guðmundsson upp á skjáinn. Hann virtist hafa verið eitthvað stopp áðan. Já, en hann virðist ekki vera stopp núna og ég get eiginlega bara staðfesta að hann er að þeytast í áttina. Hann er langt frá að vera stopp og virðist vera búinn að setja smá bíl á Nils. Nils virðist vera búinn að sækja aðeins að honum eftir hann hefur kannski dottið að hægst á honum en hann virðist búinn að setja smá bíl. Allar æfingarnar sem hann er búinn að setja inn á Esjunni að skila sér. Nákvæmlega og við tölum oft hvað hann er góður að hlaupa á jafnsléttu og öllu slíku en Gretar er náttúrulega líka geggjaður niður í móti. Þarna biðum við aðeins eftir Nils, fáum hann þarna andettur og misstígur sig.
En heldur áfram. Það bara að leyfa sem ökla að bólna og skila góðum tíma. Þetta snýst allt metrastíðin, koma svo, en við sjáum að hvað, þetta er 20 sekundur. Þetta er 20 sekundur. Og við vitum, Gretar er ekkert að fara að gefa þetta eftir. Nei, Gretar þarf að halda. Þetta er gott fyrir Gretar að vera með svona anskotans pressu í bakinu. Það er spurning hvort að förum að sjá Halldór Hermann fljótlega í mark. Það er stutt í hann. Get staðfest það. Hann er að koma hérna rétt að kirkjunni. Hver kemur hérna á eftir? Er þetta Pétur Sturla sem hérna þá að fylgja fast eftir, sýnist það? Og hér... Nei, við bíðum eftir Halldóri. Gretar dottinn aftur inn í mynd. Já. Nú að gera, hann er ekkert að slá af. Þetta hefur bara verið eitthvað smá reym að skóna þarna áðan. Þangað til annað kemur í ljós. Annarsætið Mýrdalslaupinu kallamegin virðist vera staðfest Halldór Hermann. Já. Það þarf eitthvað hræðilegt að gerast til þess að hann missi það frá sér. Og við sjáum hérna er Nils að koma en Gretar virðist vera búin að slíta bæði Nils og Pétur frá sér í niðurhlaupinu. Pétur kemur óvart, glæsilegur að halda svona í þá maður. Mjög sterkt, mjög sterkt hlaup. Og sjáum hérna er að sjá Gretar nálgast, hann er búinn með brattólinn. Hann hefur dottið, sérðu það er mold þarna framan á bringuna á honum og bib-númerið farið af. En þetta er tæknilegt og erfitt. Og við sjáum, þegar fólk er að gefa sig allan í þetta, að þá er þetta, maður þarf að hafa sig alla við að þetta ekki. Klárt mál. Hérna er þetta allt að gerast, allir á fullu. Fremstu menn. Erum við með skotirna og þá sjáum við Halldór Hermann Jónsson koma í mark 1:43:47. Þetta er glæsilegt og hann er að bæta sinn eigin tíma núna 3 mínútur. Djöfullinn Dóri er í formi maður, okkar maður. Hrikalega vel gert. Rólegur á stað, leyfir öllur elítunni að fara á undan. Já, þið eru miklu betri en ég í þessu. Nei, búm, ég kemur baka okkur. Þið þekkið mig. Og var að gera þetta eins og hann gerði í Akrafeldinu. Hann er svo taktískt góður. Hann hleypur bara sitt hlaup allan tíman og endar aftur í öðru sæti eftir Þorsteini. Ótrúlegur. Sjáu hérna Ingvild Kaspersen mætt á fjallið. Andrea Kolbeinsdóttir er með gott bil á hana. Þetta eru nokkrar mínútur. Ég er svoleiðis verða. Þetta er rosalegt. Ég trúi þess ekki. Ég er svo spenntur fyrir þessu. Má ég sjá. Erum við með... Já, þetta er gott bil. Þetta er gott bil hjá Andreu. Já. Hún er á svipum stað og þau voru an. Hún er alltaf ekki komið meir en 2 mínútur núna. Já, þetta er meir en 2 mínútur. Gæti trúa því. Ég get staðfest það. Þetta er meir en 2 mínútur. Svo er nú spennandi að sjá hvort við getum lokkað Sigurðan Þorstein Roy í smá viðtal. Er þetta Andrea Kolbeinsdóttir sem er hérna að þvælast niður brekkuna? Já, og Egill fylgir henni fasta eftir. Heldur betur, þarna erum við. Koma svo. Já. Glæsilegt. Sjá. Og hann er hlaupari að taka á móti Andreu hlaupa niður. Hún er búin að setja smá bil á. Já. Koma svo, sjáum að hún er að hlaupa þetta aðeins fyrir utan sporið stundum. Sporið er ekkert að þægilegasta. Nei. Það er kannski gert fyrir einhvern sem er að fara upp í móti og vill fara aðeins svona zigzag eða eitthvað svoleiðis. Nei, við erum að flýta okkur niður í móti. Við erum með Ingvild Kaspersen á eftir okkur. Þetta er alvöru hlaupi á henni Andreu. Skelbrósir og nú má hún það. Hún veit, ég held að þetta sé komið. Já. Hún veit að þetta er komið. Ég veit ekki hvort hún veit hvað bilið er, en hún er núna að sigla þessu heim. Hún sér Vík, hún sér endamarkið. Hún ætlar að keyra á þetta. Almennilegt, Andrea Kolbeinsdóttir. Glæsilegt. Og hérna sjáu þið Reynisdrangana. Fegurðin er allt umlíkjandi. Myndatökumaður okkar fylgir Andreu fasta eftir. Og hérna kemur hann Gretar í markið. Brosandi, feginn að þetta sé búið, býst ég við. Smá mold á bringunni, það hefur aldrei skaðað neitt. Og hann er að hlaupa á 1:45:44. Hann er að bæta sig 6 mínútur. Já, Gretar, þarna kom þetta. Þarna, þvílíkt hlaup hjá honum. Og ég sjáum við Andrea Kolbeinsdóttir töluvert á undan Ingvild Kaspersen. Ingvild hún á töluvert meira eftir en Andrea. Ég veit ekki hvað þetta er í tíma, en þetta er 3+ mínútur, ég er að segja núna. Já.
Andrea að eiga sturlað hlaup. Sjáuð bara ferðina á henni. Drónin á erfitt með að elda hana. Við þurfum að fá myndatökumann til þess að hjóla hérna á eftir henni. Sjarni þetta, sjáuð hana. Glæsileg. Hún lítur vel út. Hún sér markið, þetta að styttast. Þetta eru tár á linsunni hjá myndatökumunum. Sjáum hérna Nils Fischer koma í mark. Glæsilegur, 1.47, 10, eitthvað svoleiðis. Já, staðfesti tími 1.46.44. Bara rosalegi tímar allir. Þannig að enda í 4. sæti sem öll önnur ár hafi verið bara á palli ef ekki sigur. Sjá Andreu, þvílíkt comeback eftir vonbrigði í Kaupmannahöfn. Úff. Hún má vera stolt að þessari framistöðu. Já, þvílíkt hlaup. Svona á að gera þetta. Svona á að gera þetta. Þetta er flókið. Nei, þeir þurfa bara að gera þetta svona. Þeir eru bara þjást, hlaupa hratt. Og við sjáum að Gretar náðu að setja mínútu á Nils hérna frá því voru að hlaupa saman og í mark. Einmitt. Og Nils náttúrulega nær honum hérna þegar Gretar stoppar. Náttúrulega verðist eitthvað að koma fyrir hann. Sjáu hérna, Andrea er komið niður en Ingvild Kaspersen, hún á eiginlega allt niðurhlaupið eftir. Já. En hún sér markið núna, hún sér markið en ég held hún viti að það er langt í Andreu Kolbeins. Núna, vitið það, þó svo Andrea sé með sigurinn í höfn, ég held að hún dætti ekki í hug að slá af. Andrea er líka búin að slíta eiginlega eins frá sér. Sjáu hérna senur, þetta er Bratthóllinn, þetta er ekkert grín, þetta er það sem hlaupararnir eru búin að fara niður hérna. Það er ótrúlegt að ná þessum hraða niður þessa brekku. Og Ingvild Kaspersen með Víki Mýrdal fyrir framan sig á meðan Andrea Kolbeinsdóttir kominn niður í Vík. Fer niður hérna teppalögðu brekkuna. Já, fyrir neðan kirkjuna og hún sér endamarkið. Hún sér endamarkið, nú er bara að láta sig gossa. Nú er bara spurning, það er ekki spurning hvort hún sé að vera að bæta líka brautametið, heldur bara hversu margar mínútur. Nákvæmlega, Andrea er ekkert að slá af. Ingvild Kaspersen er hérna að fóta sig niður Bratthól. Sérðu Gulli, það er smá hik þarna. Mér finnst þetta ekki vera samfarandi láta sig gossa. Þetta eru lítil og tíð skref, það vantar smá. En kannski veitum bara að hún er bara að hlaupa þetta skynsamt niður. Þetta er mjög mikill bratti, þetta er þannig. Hún vil ekki vera að slasa sig núna undir lokhlaups, hún er að fara í CCC seinna í ár, hún ætla bara að sigla þessu skynsamt í mark. Sammála því, það er kannski ekki þess virði að vera að láta sig gossa þarna niður. Nei. Þegar að Íslendingurinn Knái er búinn að taka af henni fyrsta sætið, en lítið viss hún að í dag var fyrsta sætið dýrt. Þú þurftir að etja kappi við Andreu Kolbeinsdóttur sem að siglir þessu hérna heim. Og Andrea Kolbeinsdóttir sem hefur ekki tapað hlaupi á Íslandi í 4 ár, Andrea Kolbeinsdóttir sem hefur aldrei tapað utan við að hlaupa á Íslandi. Ingvild Kaspersen, já, gleymi þessu. Nei, leifið hann að reyna, hugsaði Andrea Kolbeinsdóttir, hún sagði ekki upphátt, en hún hamraði af stað. Þar fóru saman upp Reynisfjallið, það var krútlegt, en svo sagði Andrea Kolbeinsdóttir, herru, þú ert á heimavelli á mér. Og hún sagði líka, I want Courtney, hún sagði það við mér hlaup, sko. Akkurat, mér heyrðist þetta að verið það sem hún sagði. Þarna er hún sér rásmarkið og það eru gaman að sjá hvað verður lokatíminn hjá henni. Hérna kemur Andrea Kolbeins. Koma svo. Sjáum hann að vera að sigla í mark. Sjáuð hana. Koma svo. Andrea Kolbeinsdóttir. Alla leið. Stórbæta metið sitt. Sigur í Mýrdalnum í ár. Það var hent Ingvild Kaspersen, þriðju bestu kvenhlaupara í heimi á mótinni, en nei. Þú ert á mínum heimavelli. 1.50, 30, 31, eitthvað svoleiðis. Rosalegt hlaup. Svakaleg. Staðfesti tími 1.50.08. 1.50.08. Þvílík frammistaða Andrea Kolbeinsdóttir. Það var ekki slegið tommu af. Þetta er rosalegt. Og ef við erum að skoða miðað við það sem ég var reiknaði fyrir hlaup, þá geti þetta verið rétt 780 stiga hlaup. Þetta er rosalegt. Og hérna erum við svo að fylgjast með Ingvild hlaupa niður. Hún er komin niður mesta brattan og hún sér í markið. Hún lítur samt ennþá bara vel út. Og hérna, og við höldum áfram að fylgja henni og getum fylgt henni í mark. 1.50.08. Þetta er rosalegt. Hún er að bæta sitt eigið brautamet 6,5 mínútu. Þetta er magnað. Enda er hún magnaður hlaupari.
og við höldum hérna áfram að fylgjast með henni Ingvild. Svo spurning hvort að við fáum að sjá einhvern hlaupar verið komið í mark. Egill Örn er komin í mark, staðfestu tími 1:50:15, 7 sekúndum á eftir Andreu Kolbeinsdóttir. Hann átti líka rosalega gott hlaup. Og við sjáum hvort við getum skipt og sjá fólk vera komið í mark, en eftir seinasta splitt þá eru bæði Sindri Péturs og Guðni Símsen komnir fram úr Ingvild, þannig að spurning hvort við getum skipt og fengið yfir í markið. Já, og við erum komið með hérna í markinu. Hér er nóg að gerast. Allt að gerast. Ingvild hleypur áfram. Já. Hérna erum við, sjáuð þetta. Þetta eru senur. Ingvild Kaspersen. Þetta er magnað. Það er bara geggjað að fá svona sterkan hlaupara hingað til lands og bara væri óskum að vonandi bara fleiri hlaupara komi núna. Algjörlega og hrikalega vel gert hjá Mýrdalslaupinu að setja þetta svona upp og koma þessu í gegn að fá svona sterkan hlaupara, og ég meina bara freistinnar með fallegri náttúru og hérna fá að keppa etja kappi við erfiða Íslendinga, en þú veist, maður er forvitin. Hélt Ingvild að þetta yrði auðveldara, ég meina þetta er ekki sigur hjá henni og hún er nú vön því að sigra. Ég meina hún hefur sigrað Segama, hún hefur sigrað CCC sem er nú bara eitt sterkasta hlaup bara í heimi. Bara heiklaust, og það er nú, þú veist, það er hlaupanlegt hlaup, maður þarf að hlaupa mikið og hérna böðlast sko. Hérna fáum við Elísu Kristinsdóttir sem er að hamra niður. Já, vel gert. Þarna er við, þarna er ákveðið sjálfstraust í því að láta sig gossa. Já, hún er mjög sterkur niðurhlaupari. Hún er gossari. Og hún hefur látið sig alveg, maður hefur séð það á æfingum hennar á Esjunni undanfari að hún hefur verið að gunna niður. Og við sjáum, bilið líka milli hennar og Ingvild er minna heldur en bilið milli Ingvild og Andreu. Þetta er magnað og þetta sýnir líka bara bæði hvað Andreu var að eiga gott hlaup og hvað Elísa er að eiga gott hlaup. Algjörlega, Elísa er að koma mér óvart hérna og bara ég minna eini samanburðin sem ég hef er bara frammeista hennar Ingvild, en að sjá hana vera svona nálægt henni er eiginlega alveg ótrúlegt. Já, ég vona að Elísa hafi verið að svona sjá glitta í Ingvild. Ég geti trúið eins og bara upp brekkuna eins og við sáum Ingvild á eftir Andreu verið að sjá hann alltaf hérna nokkrum mínútum á undan sér sem endaði síðan í alveg slatta, en ég vona að Elísa hafi fengið það sama. Það er ákveðin gjöf að sjá bráðina fyrir framan sig. Já, og við sjáum einmitt, þú ert með yttarstiginn hennar upp í myndinni, en það ætlar að taka stórt stökk eftir þetta hlaup. Já, ég býst við því. Það er eiginlega bara engin spurning. Sjáu hérna Ingvild, hún er læknir í Ålesund í Noregi, tekur næturvaktir og svo 6 tíma löng hlaup beint eftir næturvakt. Gríðarlega metnaðarsamur einstaklingur, augljóslega búinn að ná langt í íþróttinni, sigra öll stærstu hlaupin og keppa í þeim, mætt í Vík í Mýrdal og íslensku sigur á íslenska og mæli með fólk sem vil kynna sér frekar að hlusta á viðtali við hana í langa hlaðvarp sem Snorri tók við hana í gær. Það má alltaf mæla með langa hlaðvarpi, hvað þá í beinni útsendingu. Það var einmitt, það var gaman að hitta hana að fá að skyggnast inn í huga hennar og hvernig það er að vera atvinnu íþróttamæður, eins og þið sjáuð bara á gallanum hennar. Hún er sponsuð af Adidas Terrex og búin að vera það í einhver 8 góð ár. Þannig hérna, það er alveg, já, þetta er elíthlaupari sem að siglir hér í mark, fólk fagnar henni. Hún kemur á tímanum 1:55 eitthvað. Staðfestur tími, við erum að fá hann hérna inn frá 1:55:52. 1:55:52. En við sjáum að hún er samt að hlaupa undir gamla brautametin en Andreu. Já, nákvæmlega. Og þetta er sem ég segja, það er ekkert eitthvað svona, já, nei, þetta var ekki dagurinn minn. Jú, þú ert undir brautameti. Það er bara, en það er bara Andreu sem er eiga rugglað hlaup. Og sjáum, og Elísa ekki langt eftir. Við skiptum hérna yfir, sjáum Elísu, hún er komin að kirkjunni, hún er bara rétt á eftir Ingvild. Hérna við, sjáðu Elísu, hún er að gefa allt í þetta, nákvæmlega það sem ég vil sjá. Ég er ánægð með þetta.
bakarhlauparinn sem komin í fjallahlaupin. Nei, gleymið þessum bakari, hún komin í spretthlaupin sko. Það allt undir 100 km virðist bara vera auðvelt fyrir hana Elísu og hún hlaupir þetta svona hratt. Ég meina, eins og þú varst að fara yfir Tenerife Blue Trail 70 km, svo fer hún í Akrafjallið 27 km, svo hún mætti í Mýrdalinn 21 km, 1100 metra hækkun. Það bara, ég meina, veldu þér vegalengd, Elísa, þú ert að fara að brillera í henni. Og hún einmitt skráð í Laugaveginn og það verður svo spennandi að fylgjast með henni þar. Ég að spá, hún verði 4. konan sem að fara að hlaupa undir 5 tímana. Það náttúrulega hinn eini risastóri múr í íslenskri utanvegahlaupasenu. Það Andrea Kolbeinsdóttir, Halldóra Huld og Íris Anna Skúladóttir sem að fengu nafnið á skjöldin. Það möguleiki á því einmitt að Elísa sé 4. kandidat í þetta. Hérna sjáum við... Fáið inn! Komdu inn! Komdu! Við erum að Halldór Hermann. Ætlum að fá hann í mynd, Eva Sigurjónsdóttir, konan hans. Hún baði um þetta sérstaklega. Hún baði um þetta, þannig að hann getur kennt henni um það. Og þetta sýnir fólki bara... Já, ef þið eru að kommenta, því fleiri komment, því betra. Þið fáið ósk ykkar uppfyllta, það okkar eina markmið. Elísa Kristinsdóttir. Ég hættur að hækjum inn inni. Hægirðu. Þú ert ekki að hækjum. Sjáum við Elísu Kristinsdóttir, hún kemur hérna á fartinu inn í Vík í Mýrdal. Halldór Hermann, komdu sestu hérna á liðina á mér. Þú leist ekki alveg svona vel út, en sjáum við Elísu, hún að gefa allt í þetta, hún að kreista allt úr sér, sjáu svipið framan á henni, þetta ég ánægður með. Já, lokaðu augunum, kreistu allt úr þér. 3. kona, Elísa Kristinsdóttir. Sturlað hlaup hjá henni. 400 km hlaupar í bakgarðinum. Já, fagnaðu, hendur út, koma svo, kottu með brósið. Alla leið og undir 2 tímanum. 1:58 fyrir Elísu Kristinsdóttir. Þvílíkt afrek. Já, og þá bara að setja fyrir þetta ár, þá hafði bara Andrea hlaupið undir 2 tímanum, þannig hún að hlaupa rosalegt hlaup. Og þarna fær hún medaljuna finisher og gott, vel rúmlega það, hrikalega öflugt. Hún klára sig alveg svona, þetta viljum við sjá. En við erum einmitt með, svo erum við komið með mann í stúdíu. Já, Halldór Hermann, komdu hérna úr tvíeykinu Halli og Latti. Sestu fyrir fram á mækinn, við ætlum að kvitta hérna, hún Eva Sigurjónsdóttir, hún var að kvarta við að þú hefur ekki verið í mynd, þannig við erum að láta það rætast hérna. Hvernig líður, hvernig var þetta hlaup? Þú hefur nú hlaupið þetta áður 2023, komdu aðeins nær mæknum svo fólk heyri þér. Herru, þetta var bara ógeðslega skemmtilegt. Þetta sennilega eitt skemmtilegasta hlaup sem ég bara farið í. Manstu 2023 þegar var verið að hringja í okkur á leiðinni heim frá hlaupinu, vorum að keyra heim og þú sagðir svo listilega vel að þessi braut gefur manni aldrei frið. Það bara nákvæmlega þannig. Það er alltaf eitthvað að vera. Fyrir utan hann að kaflana að drykkjarstöð nr. 2, þá smá slétta. En annars það er alltaf eitthvað að vera. Þú ert alltaf hoppandi onni í eitthvað gil, onni á klifrandi eins og skógabjöll upp einhverjar hlíðar og þú veist. Þetta sturlað hlaup sko. Hvernig var, þú náttúrulega komst hingað suður í dag bara til þess eins að varðveita medalíuna þína eða kórónuna niður Bratthól. Heldur það hafi tekist eða? Einhvern veginn í minningunni, þá finnst mér eins og ég farið hraðar í fyrir 2 árum sko. Það var smá sleipt, það var nýbúið að rigna hana, þannig að grasið var smá blautt, þannig að ég held ég hafi farið aðeins hægar sko. Þorsteinn Rói, komdu hérna og sestu með okkur. Ég ætla að seifa æfinguna mín núna í beinni og Já, og sjá hvort að kórónu komi. Þorsteinn, hvernig metur þú með við 2023 þegar þið voru að berjast kórónuna, Dóri fór niður 1 sekúndu hraðar á undan þér, heldur að metið hafi fallið í dag? Ég held að það hafi fallið. Okay. Ég ekki viss hvor tók það. Okay. Dóri komið með eitthvað fullt af afsökunum að vera með krampa. Ég var að drepast í lærinu. Nei, ég fekk krampa sko eftir þetta. Er Dóri með afsakanir? What? Við vorum að fara hans yfir að rétta á hann kostinn. Hann hélt í sér fyrstu 17 km og gaf svo í síðustu 3. Hann átti inni. Þetta hefði mögulega endað í sigri ef þú hefði bara gefið í alla 21 km. Ég gerði það núna sko. Okay. Prófa næst að gefa bara í allan tíman. Þetta var í dag. Það má dætt í algjört svona flow state. Já, útskýrðu. Sko, þetta var bara einhvern veginn svona, þetta þannig braut líka, hún svo tæknileg og maður þarf alltaf að vera að hugsa hvert skref.
og þetta bara einhvern mói, þú náttúrulega hlaupið, þetta ekkert margir stígar þarna. Nei. Þannig að maður bara einhvern veginn svona, það kom upp gamli í Smalandar einhverju nýmanni þannig, maður var bara hlaupað með bros og vör. Já, akkurat, og við vorum líka að hugsa sko, og svo fallegt að horfa á þig fara niður í móti, snúðum mæknum á honum, já, ok, tala aðeins nær í þetta. Já, ég tala í þetta. Að horfa á þig fara þarna niður, síðasta kaflan, bara grænt gras, fallegt, sólin skein á Vík og ég hugsaði, hann kominn heim sko, hann kominn heim. Þetta var náttúrulega, það var bara hrein unun að vera í Skaftafellssýslunni í dag sko, þetta var tekið vel á móti manni. Hvernig horfður samt á það Þorsteinn, þú varst nú einn svona meiri hluta hlaupsins og hleypur upp Reynisfjall með Nils í bakinu og ákveður að fara út og leiði þetta strax sjálfur, hvernig svona varst að hugsa þetta og hvernig leiði þér gagnvart því að bara vera að þurfa að ýta á þig sjálfan? Sko, ég með svona, virkar þess ekki eða? Já. Ok, allavega ég vissi að ég yrði sennilega kannski aðeins fyrir framann í dag, en ég var mjög ánægður að hafa Níls þarna í bakinu í byrjun. Við vorum náttúrulega ekki þeir sem settu hraðan af stað í byrjun. Hver var það sem leiddi svögnið þarna? Fór hérna neðst í sjóinn? Herðu, ég sá það í útsendingunni, það var einhver sem var bara var ekki skráður í hlaupið eða eitthvað. Appelsínugulinn ból og hann meitt bara gönnaði fram á mér, ég bara, hver þetta? Og svo bara hélt hann þvílíkt vel og svo þegar kom að fyrsta drykkjastöð þá sagði hann, nú ferð þú fram með mér af því að ég örugglega bara að halda aftur að þér og ég bara fór og svo hvarf hann bara, ég veit ekki hvað. Það var algjör snill, hann lét þetta fara alveg fáránlega hratt af stað, maður hugsaði bara, ég verð að ná þessum gæja þarna strax. Þannig að í rauninni fór maður hraðar af stað en maður ætlaði og svo gekk ég að hafa Níls í bakinu og mér leið svona eins og honum leiði mjög vel á eftir mér, þannig ég hugsaði, ok, þetta verður bara geðveikt, ég fæ hérna aðhaldið í dag. Svo þegar hún kom upp brekkuna og byrjum á flatanum, þá bara svona dró fljótt af honum. En ég einhvern veginn, komst bara í algjört stuð. Þetta var eiginlega bara svona þannig, þetta var svona stuð hlaupadagur. Ok, það gott, ég veit að tímar og met falla þegar þú ert í stuði, en svona nú þegar voruð þið báðir í Akrafjallinu líka og þið eru svona einhvern veginn, já, ég ætla ekki að, ég bara benda á það, þið mæti bara þegar bein útsending, en það var líka erfitt hlaup, þar var mikill vindur sem kom í ljós svolítið eftir á, við sem vorum að lýsa í stúdíónum föttum það ekki alveg. Hvernig voru svona skilyrði í dag, hvernig mynduðu lýsa þessu? Það var smá vindur á köflum, eða ekki? Það var mótvindur á flata kaflanum að drykkjastöðinni, ég man eftir honum. En annars var vindurinn, mér fannst þetta, ég hugsaði oft, Guðni hefur lagt brautina, við vorum alltaf í skjóli svolítið sko. Svo kom alltaf einhver varnargarður, það sem var lagt fram hjá honum sko. Ég hugsaði bara, vel gert hjá Guðna. Við erum eitt spot on, en sko það var meira smá meðvindur upp á Reynisfjallinu, sem svona eiginlega leiðilegasti kaflinn í brautinu, svona þungur eitthvað svona, maður getur alla komast úr sporunum. Það var aðeins verið að ýta við manni þar sem var mjög vel þegið. En sólin og hitinn og svona, hvernig, ekkert of heitt? Nei, ekki þannig, ef þetta hefði verið kannski 3 tíma keppni þá hefði maður örugglega verið að kvarta meira við því. En þetta slapp alveg út af því að, bara út af því að maður er ekki það lengi í þessari ágjöf. En, maður fann alveg fyrir því. Upp á höttu þá fekk ég svona rigningaúð á mig, akkurat sem ég vildi. Og það var rosalega þægilegt að góða smá svona ský bara, ég mitt eigin lítið enga ský og það bara ringdi á mig, ég bara svona, ég veit að ég er ekki búin að næra mig á að drekka og kom þetta, ég var bara geðveikt ánægður, Guðni að stjórna þér. Enga ský eins og kallað, talandi að næra á að drekka, Þorsteinn, hvernig, út af þú hefur svona verið að taka inn mikið af kolvetni og næringum á hlaupum, hvernig lagður upp prógrammið í dag frá morgni til marklínu? Það var bara ristabrauð í morgumat. Og svo var ég að södra á 90 gramma kolvetnadrykk svona bara í bílnum á leiðinni og tók gel í startinu á ráslínunni. Var með 60 gramma kolvetnadrykk að fyrstu drykkjastöð í 2 litlum 250 ml brúsum. Þar fyllti ég á 1 af vatni og notaði svo 2 30 gramma gel, þannig að 60 gramma kolvetnum restina og fyllti svo hinn brúsan í ánni svona til að spara tíma. Þannig að það var stopp á drykkjastöð og svo náði ég bara að gusa í vatn í ánni út að ég var hvað sem að fara yfir hana. Þannig að ég hugsaði að ég þurfti ekki að fylla á báða brúsana þar. Þannig að ég drakk í rauninni lítir. Já, á yfir 1 klukkutíma og rúmlega hálftíma. Lokatíminn var held ég 1:38 eitthvað. Þú smallaðir fyrirhandi brautarmeti. Sáttu með það? Já, ég var mjög sáttu með það. Það var nú alveg, ég var stóð að keppa við það sko. Ég vissi að ég var aðeins undir í þarna eftir 12. En svo
leið mér eins og ég væri ekki að fara mikið hraðar eins, þú veist, ég man þegar þú varst að pressa á mig þarna fyrir 2 árum, mér leið verð þá sko, og það verra að hlaupa með Snorra á heilanum en engan en Fylgjast með því maður en svo bara, já, ég hef greinilega verið að halda alveg ágætlega á spöðunum, örugglega í betra formi núna. Herri, og síðan var það náttúrulega málana, Andrea Kolbeinsdóttir, hún bara setti nokkrar mínútur á Ingvild Kaspersen, einhver svona fyrstu viðbrögð við því? Það er bara fáránlega impressive. Þetta var svolítið svona, já við veitum öll hvað Ingvild er ógeðslega góður hlaupari, þú veist það sést nú bara á ytra prófílnum hennar og bara sögunni, en maður vissi ekki hvernig hún væri fyrir, hvað maður segja, svona hálfmaraþon fjallahlaup. Þú veist, vissi ekki hvort hún væri kannski með hraða í sér núna eða hvernig hún væri tæknilega, en aftur á móti vitum við alveg að Andrea er mjög góð tæknilega. Hún er hins vegar að koma úr maraþonblokk, þannig að þú veist, þetta var svo skemmtilegt matchup fyrirfram, maður vissi ekkert hvað var að fara að gerast. Nákvæmlega, við ætlum að reyna að fá Andru hérna í settið, en ég er svona aðeins að meta bara fyrir hana út að þú, hvað segirðu? Ættirðu að tala um mig? Nei, þú ert farin út í glugga að sækja þér vatn, Halldór Hermann, alltaf hress, en já, Andrea náttúrulega fer hérna til Kaupmannahafnar og þú fer með henni og þar svona, ég meina, það er alltaf skrítið að kalla eitthvað vonbrigði álíka, en hún ætlaði sér að setja Íslandsmet í maraþoni og bara sjá hana koma aftur núna eftir þennan undirbúning og einhver leyti þessi vonbrigði að ná þessari frammistöðu úr henni. Þetta lítur að hafa verið mjög sætt fyrir hana. Já, maður sá bara þegar hún kom í mark skælbrosandi og greinilega mjög ánægð með frammistöðuna, eins og sem hún má nú vera líka í dag. Bara svona, já, þetta er það sem hún vilt. Ég man þegar maður var í fótboltanum í gamla daga og tapaði leik, þá vildi maður keppa strax aftur til að bæta fyrir það. Þannig að ég held að þessi þungu fargi af Andreu létt að taka þessa frammistöðu í dag. Já, akkurat, og þetta er svo góð punktur í það, sko. Man langar að bæta upp fyrir það strax í kjölfarið, en svo er það bara þannig að þú ert að taka maraþonblokk, eins og þú segir, hleypir svo maraþon, veist, og maður er aðeins búinn að lítillækka maraþon í virðingu hjá sér eftir svona nokkur ár í langhlaupum og hvernig þetta er gert í trailsennunni, en maraþon er eitthvað svona sem maður kallar á off-season vanalega, þannig hér erum við 2 vikum seinna og hún mætir í mjög keppnishart, hratt, tæknilegt utanvegarhlaup. Ég held bara svona einhvern veginn, já, þetta voru vonbrigði, en þetta er eitthvað svona ævintýra endir á þeirri sögu. Það er alveg hárrétt og ég mitt eins og þú varst að segja, ég fylgdi henni út til Kaupmannahafnar með myndavélina út af því að maður er að vinna að heimildarefni hana og ég sagði eins mikið og hatar það að ég sé að segja þetta núna Andrea, en þetta er geðveikt fyrir söguna. Það er bara, þú veist, ef ég hefði verið að skrifa handritið hefði þetta mögulega gerst þó að ég auðvitað leiðilegt að skrifa einhver vonbrigði inn í þetta, en þetta er bara einmitt þess að segir, þetta er bara geggja og hún mun hlæja þessu seinna sko. Og þessi vinna er ekkert farin í súginn, hún er í stöðlugu formi eins og hún sýnir í dag og mun bara ná sínum markmiðum seinna, hvaða markmið sem þau verða sko. Nákvæmlega, herru, talandi markmið, hvar liggur landið hjá þér næstu dagana? Nú ertu búin að taka Akrafjallið og komin í, eða náttúrulega tekur líka Puffin Run, Peñagolosa þar á undan. Við erum komin, það er ennþá maí og þú verðist búin að vera að gera heldur þétt hlaupaplan. Þú hefur nú sagt við mig áður að þú ætlaðir að reyna að keppa minna, þannig svona hvernig getum við fengið svona smá heiðalegt mat frá þér á stöðunni? Já, ég er hræðilegur í þessu sko. Ég var að leggja planið niður fyrir sumar og var bara eitthvað, ég ætla ekki að keppa svona oft eins og í fyrra og þú veist, það tekur úr manni og svo bara einhvern veginn kemur sumarið og maður, það er fullt af skemmtilegum keppnum og það er ógeðslega erfitt að sleppa. En svona mér til varnar, þá ætlaði ég að taka Akrafjall, Mýrdalinn og fara svo í Esju marathon. Þetta var svona dagskráin, fyrir utan náttúrulega Peñagolosa, það gleymist aðeins. En svo var ekki hægt að sleppa Puffin. Þetta var bara svo mikið í gangi þarna, þessi keppni á boðstólum, þú veist, já, ég gat ekki sleppt því, þannig að þetta er svona búið að vera fullþétt og ég verði að viðurkenna, ég var að hugsa um það í bílnum í dag, bara svona, er ég svo að fara að keppa aftur í Esjunni eftir 2 vikur? Mér langar svolítið að taka æfingablokk og bara æfa mjög vel fyrir næstu keppni, mér finnst ég ekki ná að gera það þegar það eru 2 vikur á milli keppna. En svo er líka bara ógeðslega gaman að keppa sig í form og þú veist, það er hinbóllinn á þessu. Það er bara, já, ég þarf aðeins að hugsa hvað ég geri núna, en planið eins og þá er ég að fara í Esju marathon og svo bara í rauninni ekkert fyrr á HM í september, nema ef Arnar Péturs ætlar að fara í Laugaveginn, þá langar maður að keppa við hann í Laugaveginn.
Takk fyrir að segja það uppátt. Það náttúrulega, þetta hljómar eins og geggjaplan og við vonumst eftir að sjá keppnisharðan Laugaveg. Það er líka bara búið að vera mikil ánægja að sjá þig taka þátt í þessum keppnum. Þannig að þó svo þú sért að asnast til þess að taka ykkur keppni, þá ert að gefa okkur mjög mikið. Tala nú um Puffin Run, Hlynur, þú og Arnar, bara einhver mesta veisla sem við höfum séð á hlaupasumrinu og ég meina allt þetta er búið í gangi og við erum ennþá í maí. Þannig að það er nóg eftir. Ég vona að undirbúningurinn haldi áfram að vera góður hjá þér og alla keppninar. Til hamingju með sigurinn og nýtt brautarmet. Þorsteinn Roy. Svo erum við komið með Grétar líka. Já, Grétar, það náðist nú aldeilis sena á honum Grétari. Við erum ennþá í beinni útsendingu. Við erum ennþá í stuði. Þið eruð að horfa á Mýrdalslaupið. Post. Grétar að koma núna. Ég mjútaður eða? Ég hef ekki hugmynd, ég hef ekki fengið að hlusta á neitt. Ég er bara búinn að... Við prófum hérna allan að setja Grétar. Herðu, og þá ætla ég bara að senda hérna út. Þetta er heimilislegt, sko. Þannig að ef við notum 1, 2, 1, 2 og annar mic 1, 2, 1, 2. Ég held að þetta hafi verið já. Grétar Örn Guðmundsson, til hamingju með, þeir virka báðir, til hamingju með árangurinn. Hvernig hefur það? Herri, ég hef bara mjög fínt. Ok, hvað, sko, nú vorum við að fylgjast með þér frá skjánum, það var svona svolítið erfitt að sjá hvað var að gerast, við vorum að reyna að greina hver væri hvað og síðan allt í einu sjáum við að við höldum þig stoppa eftir brattasta hjallan á Höttu og ég sé síðan að þú ert með mold framan á kassanum og bibbið rifið af þér. Hvað gerðist til það? Ég var búinn að elta Nils heilengi og svo var ég búinn að ákveða upp á Höttu að þá myndi ég reyna að stinga hann af. Og það hefnaðist ekki betur en ég hef búinn komið kannski, já, ég veit ekki, hlaupa kannski ykkur 100 metrar þá sá ég Guðna á myndavélinni og hætti að horfa á stíginn og flaug framfyrir mig og beint á brjóstkassan og misti andann í svona 10 sekúndur og hélt reyndar að hlaupið var það bara búið. Þess að þið myndi ekki andan, þetta er sama eins og þegar við vorum á Esjunni. Já, ég ætlaði að segja, við höfum lent í þessu áður. Ég hugsaði. Já, og svo reyndi ég bara að ná andanum og Guðni sagði bent það var læknir upp á Höttu. Já. En ég hljóp bara áfram og vonast að ná andanum og hægt að koma þetta. En sko þú nefnilega, við skiptum síðan yfir á kameruna sem að Þorsteinn Roy kom í mark, skiptum síðan aftur yfir þig og bara nei, herru, þetta er Grétar á fullu svingi komið fram úr Nils aftur, þannig að þú hefur ekkert ákveðið að slá af eða fara mögulega aftur tilbaka upp á Höttu í læknishendur. Nei, alls ekki sko, þetta gerist í henglunum fyrra líka. Þá datt ég brjóstkassan og brákaði ribbinn og þá 2 kílómetrar eftir, þetta er nákvæmlega eins. Og ég hugsaði, ég ætla ekki að klúðra þessu 3. sæti, loksins ég var komin í 3. sæti. Þannig að ég gaf bara allt í þetta. Vel gert maður, vel gert. Hvernig var svona frammistaðan í dag? Aðstæður og bara feelingur hjá þér? Aðstæður voru geggjaðar og kannski var ekki alveg 100%. Svona fannst ég ekki alveg performa eins og kannski síðustu 2 hlaup. En þannig að samt bara sáttur. Já, gott. Ég var að horfa á kannski aðeins betri tíma. En samt var mjög sáttur. Ok, og við erum svona að horfa á þetta úr fjarlægð og þú veist, þetta er tæknilega erfið braut, lítið af svona hlaupanlegum, hröðum köflum. Hvernig svona blasir það við þér? Ég meina eins og bara horfa á Höttu, síðasta klifur, bratt klifur upp, bratt niðurhlaup. Þú veist, hvar svona horfðu þú á þína styrkleika þar? Er það eitthvað sem að hentar þessi braut þér? Sko, mér finnst þessi Mýrdalslaupið bara intense frá byrjun til enda. Já, það er bara eitt fyrir að byrja og svo bara fær maður hvíld bara einhvern tímann í kvöld, sko. Já, og það er aldrei afsláttur og ég held að þetta sé fyrsta skipti sem ég valla að labba í hlaupi, sko. Já. Í Mýrdalslaupinu. Og þá áttu við nefnilega í brekkunum, þar sem að þú fær engan sens til þess að bara fá smá power hike og segja að þetta er of bratt til þess að hlaupa. Nákvæmlega. Og en ég held einhvern veginn, sko, ég held þessi Amerikansson var frekar jafn í öllu, sko. Ég er ekki rosalega góður klifrari, ekki rosalega góður niðurhlaupari. Fínn á því eftirleftinni, sko. En ég er svona kannski all around einhvern veginn. Já, ég myndi frekar orða þannig að þú ert ekki rosa lélegur í neinu, þannig að þú ert rosa góður í öllu, sko. Já, en svona útspilið á milli þín og Nils voruð þið í mikilli keppni svona langan hluta af hlaupinu. Já. Hann byrjar náttúrulega að elta Þorsteinn. Þið svona leyfið honum svolítið, eða leyfið þeim aðeins að fara? Já, algjörlega. Það var ég ætlaði bara aldrei að elta það, sko. Nei, ok, hvernig var það einmitt? Var það intense í byrjun? Já, frekar. En maður hefði svo sem alveg getað hlaupið nær þeim, en ég var komin alveg 173 í púls og hugsaði að þetta var ekki. Já, við vorum að ræða það, sko. Þú veist, ef maður fer út af þetta byrjar í sandi, það er ekki þægilegt. Maður spólar aðeins og orkan fer í allar áttir og maður finnur aldrei takt. Svo fer maður upp Reynisfjallið og það er verulega óþægilegt, en þú veist, þú átt allt hlaupið eftir, þannig að þú horfir kannski á úrið og sérð púls sem þú átt ekki að sjá á þessum tímapunkti í neinu hlaupi ever. Þetta er svona bannað, ekki sprengja þig í byrjun. En svo er þetta hlaup bara þannig, Þorsteinn og Nils þarna, þeir bara setja hraðan og þetta er bara það sem maður þarf að elta. Það er bara þannig. Og hvernig, þú ákvæmst að slá aðeins af þarna í byrjun? Ég sló aðeins af og Dóri náði mér í brekkunni, það kom ekki óvart og svo tók hann bara frá mér.
svo þetta blandaðist 10 km hlaupið, Gestur var og ég var ekki alveg viss í hvort hlaupin hann var í, en ég giskaði að hann var í 10 km. Já, góð punktur, það var kannski 10 km sem voru að blandast þarna við, einmitt. Já, svo kom einn þétt upp að mér sem ég áttaði mikið á hverju var, en það var Pétur. Já, Pétur Sturla. Pétur Sturla sem ég hitt í Laugaveginum. Hann hljóp helvítið þétt á eftir mér í langan tíma og ég hélt að myndi alveg fara fram mér á kafla, sko. En svo þegar ég loksins náði Nils, þá einhvern veginn myndaðist bil. Við Nils settum bil á hann og á drykkjastöðinni og svo vorum við tveir bara fylgdist upp á höttu. Geðveikt. Þangað til leiðir skildi svo í datt. Já, ok, en svona, ég meina, þú virðist hafa náð að, ég meina, þú dettur og við mikla ákefð og álag og ert náttúrulega líka að reyna að slíta og spila út styrkleika, en samt, þú veist, ég meina, að þú dettir, Nils takir fram á þér og þú náir honum svo niður, það sýnir nú bara, ég meina, þetta erfitt niðurhlaup, þannig að þú hefur greinilega náð alveg góðum hraða þarna niður. Sko, mér langar mjög að sjá þetta myndband, en ég held þess að Nils var að ná mér því ég hljópa staulast að stað, sko, og hugsa bara, hann fer ekki fram á mér. Nei. Og ég held hann ekki að koma, ég held að ég náði búið til bíl aftur. Já, ég bara sá þig bara með hendur fram á læri og bara svona, herru, hver þetta, vorum að greina þetta og síðan bara þurftu að skipta og síðan ert þú bara mættur á flegiferð, sko, en ég var ekki alveg viss hvort það hafi verið þú. Já. En bara geggjað hlaup, innilega til hamingju, Grétar, við ætlum að reyna að fá hana Andreu Kolbeins í stúdíó og það er bara verðlaunaafhending á þig og njóta dagsins. Algjörlega. Glæsilegur. Takk hérlega. Er einhver auka hlaupari þarna fyrir innan? Nei, ert þetta þú? Hetja dagsins, eins og aðra daga. Bjóðum velkomna í settið, Andreu Kolbeinsdóttir, appelsínugula hetjan í dag. Appelsínugula? Ja, er þetta rautt? Ég myndi segja þetta rautt. Ég er litblindur á rauðan en ég ákvað að giska á að þetta var appelsíngult út af að það væri leiðilegra fyrir mig. Já, og þetta var nálægt mæknum. Andrea, bara, sko, fyrst af öllu, við erum að horfa á þetta, horfum á okkur, fara af stað, þú og Ingvild. Ef við byrjum aðeins áður en hlaupið hófst, pressa eða bara gaman að það sé svona góður hlaupar að koma og keppa móti þér, hvernig bara svona, þú ert að keyringa þetta, hvernig líður með það? Sko, ég hef aldrei verið svona spennt fyrir hlaupi. Spennt á jákvæðan máta? Á ótrúlega jákvæðan máta, því að, þú veist, hún er, þú veist, mér fannst ég vera underdog. Og það er gott að fara inn í hlaup sem underdog. Þú ert frekar veiða heldur en að vera veitt. 100%. Þannig, þú veist, auðvitað var markmið samt bara svona, ég vissi ég ætti sjansi að vinna hana, en, þú veist, já, það var bara einhvern veginn jákvæð pressa. Ég var ekki stressuð. Okay. Þannig ég var bara geðspennt, þú veist, maður aldrei fengið international kepp hingað til Íslands. Þannig það bara, ég bara aldrei verið svona jákvæð pressa spennt áður, sko. Frábært. Þú veist alveg að þú ert undefeated á íslenskri grundu. Það er í langan tíma. En ég var að halda því. Já, það var eiginlega bara að þú varst til að gera þetta. Því miður, þú varst að gera þetta. En það var ekkert að pirra þig fram að þessu en eitt svoleiðis að það strík væri mögulega að enda? Nei. Bara. Eðlilega, enda er þetta bara það góður hlaupari, það var nú engin skömm í því að vera á eftir henni Ingvild. En ok, þegar hlaupið byrjar, hlaupið í þessum sandi, svo farið í Reynisfjalli og þeir eru þetta svolítið saman. Ingvild er aðeins fyrir á undan, svo byrjar þú aðeins að taka fram úr henni og leiðir aðeins. Maður var að hugsa sko, ok, er önnur hvor þeirra að fara á hratt og hin að reyna að halda í? Hvernig upplifðir þú ákveðina sem hún var að hlaupa á? Varst þú að hugsa, oh shit, hún er í alvörunni í svona góðu formi? Eða, hey, ég get alveg haldið þessu? Já, sko svona fyrir hlaupið þá var ég svona búin að hugsa að hún væri örugglega betur en ég upp og ég sterkar en hún niður. Það var bara svona mitt prediction. Já. Þannig ég var svona eiginlega búin að svona ákveða bara ég ætla að reyna að halda í hana alveg fram á höttu, upp höttu, bara vera í henni og svo veit ég, bara held ég geti gunnað framvorinni niður síðustu 2-3 kílómetrana. Og svo bara er ég aðeins undan henni í fjörunni og sem maður náttúrulega þekkir íslensku keppendurnar, þannig Egill og fleiri voru fyrir fram að mig, þannig ég bara ok, ég er alveg góðan stað þótt ég sé aðeins undan henni og þá var hún rétt fyrir aftan mig og svo upp fyrstu brekkuna, þá er ég bara svona alveg í henni og finn bara, þú veist, mér líður vel. Já, ok, þannig þú varst ekki að teygja þig augljóslega núna eftir á, en við vorum svona, herru, Andrea, ekki gera neitt heimskulegt. Nei, einmitt. Þannig þetta var alveg eðlilegt miðað við effort. Já, og ég fann bara alveg upp fyrstu brekkuna bara, þetta er bara mjög doable að halda þessu efforti, alls ekki af hratt, en svo þegar bara alveg toppnum á fyrstu brekkunni, þá fyrir fram úr henni og þá er Egill aðeins undan og svo hún komur rétt fyrir aftan mig og þá er ég bara, heyrðu, þú veist, ég græði miklu meira á því að vera rétt fyrir aftan Egill heldur en að vera ein í mótvindinum, þannig ég bara svona aðeins gef í til þess að vera beint fyrir aftan Egill og þá finnst mér ég alveg svona ákveðin að vera komin svolítið hátt og ég bara, fuck, er ég að fara á hratt?
en ég er samt vön að vera með aglaæfingum, ég bara veit að ég get þetta og þetta kafli sem svona jafnslétta, þannig að ég ætla frekar að gera bíla á hana þar ef ég þarf á þessu bíli að halda fyrir næstu uppbrekku, af því að einhvern veginn hélt hún myndi að vera sterkar en ég upp. Þannig ég var fyrripartinn var ég smá stressuð bara, er ég að byrja á hratt? Já. En svo bara hélt maður þetta út og ég er ótrúlega ánægð með bara effortið í dag. Ég hef aldrei fundist ég ná jafn miklu úr mér í hlaupi. Hvernig það núna svona í ljósi þess að Kaupmannahafnarmaraþonið gekk ekki alveg eins og þú vildir fyrir bara 2 vikum síðan? Það klálega bara hjálpaði mér í dag, af því að þetta nákvæmlega sem ég þurfti fyrir sálina. Að búin að vera auðvitað smá down og bara mjög vonsvikinn með það hlaup, þannig ég bara þurfti virkilega á þessu hlaupi að halda í dag til þess að bara move on og bara vera aftur glöð. Kvitt undir þetta, nú getur bara glaði kaflinn byrjað. Yes. Ok, frábært, en bara svona, þú veist, út af brautin nú þannig hún kemur svona í lykkjum og þú getur séð aðeins hvað langt í næsta mann svona á nokkrum köflum. Varstu að skanna, varstu að líta mikið aftur fyrir þig eða var það bara, herri, ég bara verð að taka næsta skref og það beint áfram? Sko, ég er almennt með þá reglu að ég líti ekki fyrir aftan mig. Okay. Bara, mér finnst það, ég vil bara hlaupa sattu ég get. En ég leit 2 eða 3 fyrir aftan mig. Þannig að rétt fyrir kaðalinn, þá líti ég fyrir aftan mig. Þá er ég eiginlega að fara upp svona smá hækkun og ég sé hana. Þannig ég bara, ok, hún er rétt fyrir aftan okkur. Þannig þá er maður bara, ég þarf að gefa í, af því að kannski er hún að nálgast. Ég var alltaf að hugsa, hún er að nálgast. Og svo eftir vaðar smá á og fyrir hann í klifrið upp að svo höttu, þess bara síðasta klifrið, þá leit ég aftur fyrir aftan mig og sá hana. Já. Og svo upp höttu, þá lít ég 3. skipti fyrir aftan mig, sé hana, en þú veist, ég er að klára klifrið og hún er að byrja klifrið. Þannig þú veist, þótt að þetta lítið út fyrir að vera kannski 200 metrar, þá er ég samt alveg, ég er svo glöð að ég bara, þú veist, ég er búin að vinna þetta, það er bara niður hlaupið eftir. Þannig upp á höttu þá veistu þetta er komið. Já. Ok, en ég meina, ok, Andra, þetta er stelpa sem að vinnur Segama 2016, vinnur CCC 2023, veist, hún kann alveg að hlaupa, sko, hún getur hlaupið tæknilegt, hún getur hlaupið hratt og allt þetta, hún getur hlaupið upp og getur hlaupið niður. Varstu vissum að hún væri betur en hún niður? Ég allavega vildi trúa því. Já, ég meina, þú hafði bara rétt fyrir þér, það var bara rétt hjá þér að trúa því. Og hún er náttúrulega miklu meiri 100 km hlaupi og ég vildi líka trúa því að ég væri hraðari en hún. Já. Þannig, já. Það kom eitt, og leist í myndaðalinn og brostir aðeins, var það bara svona, klassisk spurning, var það skemmtilegt í dag? Þetta var ótrúlega skemmtilegt. Ég er bara heldur sjaldan átt, ég hef gott hlaup og ég verð ekki að sjálta á þetta, hann bara gerði allt fyrir mig í þessu hlaupi í dag, að hafa hann alla leiðina. Stundum leiti ég en hann var svona mestmegnis leið og ég var bara, ég ætla að halda í hann og ég svona einu sinni misti smá bil þegar ég var rétt búin að kíkja aftan mig og sá Ingvild var fyrir aftan og ég hugsaði, ef hún sér að ég er búin að missa Egil, þá hugsar hún, Andrea er orðin þreytt. Akkurat. Þannig ég bara, ég þarf að halda í Egil svo hún haldi að ég sé ekki að hægja á mér. Akkurat, þetta er skákinn sko. Og þarna vorum við einmitt að hugsa út að Egil fekk það sást mikið af honum í útsendingunum og náttúrulega taktist vel spilað hjá honum að vera bara hjá fyrstu konu sko. En þetta var, við vorum að hugsa, herðu, þau hljóta nú að vera að vinna þeim saman þarna, að vinna sig í gegnum brautina. Allan daginn og bara hvetja hvort annað áfram og bara að vera að gera þetta saman gerði mjög mikið. Þótt ég var alveg líka svona, hefði verið gaman að vera með Ingvild, þú veist, bara upp á það því að ég get alltaf hlaupið með Agli. Ingvild er ekki hérna hverjum degi, þannig ég hefði verið gaman að vera með henni upp að höttu. Ég get alltaf verið með Agli. En ég er virkilega ánægð með þetta. Einmitt, herðu, þá erum við að, ég er alveg til í. Reynum að fá hana Elísu hérna aðeins inn á eftir, en Andrea, bara rétt á meðan, hvað erum við að tala um svona restina af sumrinu hjá þér? Einhverjir draumar, eitthvað sem er langar að gera, einhver markmið? Ég ætla mögulega aðeins að stefna á brautina núna, hraða. 3.105 er Evrópubikar í lok júní. Lok júní, ok, þannig að mánuður. Ég rugla alltaf á Slóvakíu og Slóveníu. Já, þetta er bara sami hluturinn sko. Ekki hvort landið það en það er í lok júní, þannig ég varð bara að taka þetta sem utanvarhlaup og svo ætlaði ég bara brautina. En svo var ég reyndar að heyra að danska landslið er að mæta í 26 km hengil næsta helgi. Þannig ég er líkleg þar. Það er frestingar alls þar. Já. Og svo kannski aðeins að taka hraða. Og svo er það bara Öræfahlaupi beint eftir það, Laugavegur, Kerlingafjöll og bara aðalfókusinn á HM í lok september. Frábært. Hvaða vegalengd ertu að fara þar? 82. Þú ætlar í langa. Ég er rosalega spennt fyrir því. Já, er ekki, ég ætla aðeins að halda þær aðeins lengur sko, þegar ég var að velta það líka fyrir mér, þetta er góð uppstilling á sísoni sko, en það sem ég hefði haldið, bara með plan,
það hefði ekki komið á óvart ef þú hefði slaufað Mýrdalshlaupinu út af bara maraþon hefði mögulega getað tekið og mikið úr þér, ekki fílað þig vel og eitthvað svona. Hvað með þig? Ég sá bara Mýrdalshlaupi tilkynna Ingvild Kaspersen á móti Andru Kolbens. Hvernig svona, var þetta aldrei hætta fyrir þér? Var þetta alltaf bara meira að segja, vikun eftir maraþoni? Varstu þá bara það fersk í löppunum og þú hugsaðir, já, ég get alveg fara að keppa fljótlega aftur? Já, sko, það eina jákvæða við þess að skyti hjá mér í Kaupmannahafnarmaraþoninu að það tók ekki jafn mikið úr mér og það hefði tekið. Okay. Þetta var bara hræðilegt hlaup á alla vegu, en þá á jákvæða háttinn þá tók ég alls ekki neitt úr mér og daginn eftir var ég bara eitthvað leið eins og ég hefði ekki tekið maraþona því að þetta var náttúrulega bara, ég var stoppandi þarna og labbandi og skokkandi og þannig. Guð var með önnur plön fyrir þig. Guð var með önnur plön, ég átti að mæta í Mýrdalinn. Slaka á núna, það Mýrdalurinn eftir 2 vikur. Já, þannig ég er bara ógeðslega hungruð og líður bara eins og skrokkurinn sé góður. Ég tók viku alveg off. Já. Þannig að þetta er ekki einn fullkomni undirbúningu fyrir þetta hlaup eins og. Nei, ekki beint. Alveg þvert á móti að henda sér í maraþon og svo viku hvíld. Já. Hvernig var að svona byrja að hlaupa aftur í fjöllunum? Út af að þú ert búin að vera í maraþon undirbúningi? Geggjað. Var eitthvað búið að gleymast? Nei, eiginlega furðu lítið sko. Man líður bara einhvern veginn smá eins og maður er heima í fjöllunum sko. Ég fór bara, þegar ég kom til landsins aftur, fór ég Búlóshellið og það er bara eitthvað við að vera út í náttúrunni, ekki að pæla í úrinu, í maraþonu undirbúningi. Þótt mér fannst blokkin mjög skemmtileg og ég á eftir að taka maraþonið aftur einhvern tímann. Þá, ég fann bara vá, maður er eitthvað svo frjáls, maður er ekki að pæla í splittum, þannig ég kann voða vel með mig utan það og bara það að hlaupa niður brekkur, það er að skemmtilegasta sem ég geri, þannig ég er mjög spennt fyrir að fara aftur í fjallahlaupin og en samt bomba sem fyrst aftur á almennilegt maraþon. Ok, en sko, býtu þarna þegar þú segir sem fyrst, erum við að tala bara, er einhverjar pælingar komnar? Ekki pressa, en þú veist, er eitthvað svona, er einhver borg sem kemur upp í hugan þegar ég spyrði þig næsta maraþon? Sko, það verður eiginlega eins og komið að í ljósa því að núna er forgangurinn HM í fjallahlaupum í lok september. Já. Þannig, Valencia hljómar alltaf vel, sko. Það er flatt og gott. Það er flatt og gott, en það er í desember, bara alveg í byrjun desember. Þannig, ég ætla kannski frekar fara í UTMB-hlaup til að fá qualification í OCC eða CCC á næsta ári. Wow. Og mögulega bara mæta aftur í Köpen í maí, minnst það hljóma líklegast. Án þess að vera búin að gera nein plön, nei. Er það svona allavega eitthvað svona sem minnst hljóma vel. Geggjað. Elísa er skráð þar, segir hún. Í Köpen heitt, heyrðu. Ég held það sé bara. Þá er þetta innsiglað hérna. En Andra, bara hróstu þín geggjað performance í dag og líka takk fyrir að leyfa okkur bara að fylgjast með ferlinu fram að maraþoninu og allt það, þú veist, stundum gengur ekki allt upp en bara það halda allir með þér þvílíkt að sjá þig performa svona í dag. Bara takk aftur og til hamingju. Takk sömuleiðis fyrir þú og Gulli. Þetta er styrla hvað það er að gera fyrir hlauparsamfélagið. Já, þetta var ekki hægt án ykkar performance. Ég verð að segja að ég var erlendis þegar Akrafjallið var. Já, en ég var að horfa á það í morgun og það peppaði mig mjög mikið að fylgjast aðeins með útsendingunni þar. Þannig bara til hamingju líka með ykkur. Gaman að heyra, takk. Elísa Kristinsdóttir, komdu hérna, sest aðeins hjá okkur. Þvílíkt performance. Hvað í ósköpunum? Nú höfum við mikrofónum bara nálægt okkur. Jöp. Sittum hérna glæsilegt. Við vorum að fylgjast með fyrstu konum og náðum ekki mynd af þér fyrir svona miðbik hlaups. Hvernig fór bara svona hlaupið af stað fyrir þér? Út af nú er alveg, ég meina þetta hlaup byrjar frekar erfitt, maður fer strax í brekku sem er svolítið erfið bara fyrir allan líkamann, maður bara byrjar að súrna í vöðvunum og það er bara 1,5 km búinn. Hvernig svona leið þér í byrjun og hvernig varst þú að hugsa þetta taktískt? Mér leið vel í byrjun, samturinn var samt alveg krefjandi hann bara strax í byrjun. Já, það er bara mjög óþægilegur. Já, hann var óþægilegur, en ég var alveg glöð þegar hann var búinn. Brekkan gekk vel, ég tiplaði hann alla upp og bara leiði nokkuð vel. Púlsinn fór svona kannski full hátt upp samt, en það eru margir sem lendi því. Já, en ég hugsaði þetta er alltaf læð, mér leið vel, svo vissi ég að væri fara á nokkur flatt og rúllandi og myndi ég ná honum niður. Og ég var búin að hugsa að ég ætlaði ekki að sprengja mig á neinum tímapunkti og eyðileggja hlaupið fyrir mér einhvers staðar strax í byrjun og ætlaði að eiga góða innegl fyrir höttu í lokin fyrir fjallinu og geta farið það nokkuð sterk upp. Já. Þannig að það var svona það sem ég var að hugsa í gegnum hlaupið að vera ekki að sprengja mig einhvers staðar bara alveg til dauða. Ok, en sko, ef við förum aðeins yfir, bara, þú svona verður nafn í kringum bakarslaupin hérna á Íslandi.
400 kilometrar síðast í október, 410. 410, wow, kom eitthvað? Nei, ég veit ekki. Og síðan svona, sér maður þig fara í til dæmis Tenerife Blue Trail, 70 kilometrar, já, ok, hún ennþá í þessu löngu og allt það. Síðan Akrafjallið, 27, Mýrdalur, 21 og veistu það, mér bara svona, af útlitinu, ég ekki ennþá búin að ná að bera saman tíma og svona, þá leið mér bara eins og þú værir bara sterk og hamra þetta. Hvernig líður í þessum svona styttri vegalengdum miða við bakgarður, þar sem þú lullar í marga daga og ert að fara 100 kilometra? Sko, ef ég á að vera hreinskilin þá ég eiginlega bara dálítið að læra inn á þessi stuttu og hröður hlaup. Núna bara, ég hef aldrei verið að hlaupa svona stuttar vegalengdir, eða stuttar en að gæsalappa. Já, innan gæsalappa. Já. Svona hratt og er pínu svona að læra hvernig ég á að hlaupa það og hvenær ég má fara, hvenær ég má gefa í og eins og í Akrafjallinu þá byrjaði ég mögulega aðeins og hratt. Já, þú varst grimm í byrjun, það var gaman að fylgjast með því sko, þú varst nett, ég geði það. Já, takk fyrir, ég náði ekki að halda því sem er kannski ekki alveg eins nett sko. Þannig ég var búin að hugsa fyrir þetta hlaup og ég ætlaði ekki að gera þau mistök aftur, eða mistök og ekki mistök, það minnst líka alltaf læg bara að pröfa og sjá hvað maður getur. Nákvæmlega. Ég rauninni veit það ekki nema að prófa. Lærði bara þar sem er bara fínt og bara mér leið rosalega vel í þessu hlaupi í dag. Mér finnst það bara geggjað, mér leið vel, ég var bara fesk og ég átti helling inn í lokin og það var ótrúlega gaman að geta bara farið skönna niður og tekið bara geggjaðan lokasprett og liðið vel og ég er ánægð með mig, ég var ekki mjög ánægð með minn performance í Akrafjallinu. Já, það er mitt, gaman að segja þetta, því að við erum náttúrulega bara að horfa á vídeo af þér og maður nær ekki alveg að greina þetta nægilega vel, en mér fannst núna þegar ég og Gulli vorum að horfa á þetta, þú værir sko að hamra í lokin, að þú værir, sko, út af við vorum að fylgjast með Ingvild bara nokkur sekundum á undan þér og okkur fannst hún svona, nú er ég kannski að leggja Gulla orð í munn, en okkur fannst hún vera svona aðeins að fara varlega niður, síðan mæti þú bara, nei, ég er að fara eins rætt og ég mögulega get, sko. Já, ég var líka bara, ég ætlaði að ná þessu undir 2. Ok, það var markmið. Mér langaði alveg rosalega mikið, ég var búin að segja svona 2:01, ekki yfir það, en svo sá ég bara okkur ég á að geta náðu þessu undir 2. Og ég ætlaði bara að keyra á þetta og ég átti inni fyrir, mér leið ótrúlega vel og ég var bara, ég ætti bara að negla og ég er ágætlega sterk niður og ég ætlaði bara ekki að skilja neitt eftir þarna í lokin og það tókst og ég bara gaf ekkert eftir. Nei, maður fekk svona endanlega staðfesting á því hvað var að gefa mikið í þetta bara alveg á síðustu metrunum á malbygginu þar sem þú ert eiginlega að byrja að loka augunum bara af hörku en svo komu hendurnar út og þú vissir þetta væri komið þannig og það virtist eins og þú hefði ekki leyft þér að slaka á fyrir en svona síðustu 1 sekúnduna í hlaupinu. Nei, algjörlega og ég hugsaði að ég var orðin alveg dálítið grillið þarna í lokin þegar ég var búin með niðurhlaup og var að koma malbyggi. En ég var bara nei, ég ætla ekki að slaka á, ég ætla bara að halda, þú veist að ég er ekkert að fara að gerast fyrir mig, þú veist, bara, ég er bara hlaupið svo rætt og ég get, þú veist, það er ekkert að fara að gerast, ég er bara að klára. Já, sturlað. Elsa, innilega til hamingju undir 2 tímana, 3. sæti kvenna á eftir Andreu og Ingvild Kaspersen, þvílíkur pallur, þvílíkt performance í dag og bara allt árið. Og ég er bara hlakka til að fylgjast meira með þér í sumar. Takk fyrir og takk fyrir ykkur, þetta er geggjað og tek undir það sem Andrei var að segja, bara eðslegt að fá þetta inn í hlaupin, gerum mikið. Bara takk fyrir að vera í mynd, það er bara, það þarf einhver að taka það á sig. Bara geggjað, takk fyrir mig. Gulli, komdu hérna aðeins, við ætlum að kveðja liðið, ég ætla líka að fá að henda á fólk almennilegt shoutout á kamerakrúið okkar og þá sem er að láta þetta ganga upp, Halli, Kukl, Kóngurinn, Garpur, Elisabethason, ég meina Kristján Svanur, Siggi Karls, Guðni Páll náttúrulega að hlaupa þarna á eftir. Sem heldur líka hlaupið. Heldur hlaupið og þú veist, hjólararnir okkar, þetta er bara It Takes a Village og það er þvílík ánægja að taka þátt í svona verkefni. Takk fyrir þau sem kom í viðtal eftir hlaup. Heldur betur og keppendurnir fyrir að gera þetta svona spennandi. Ég meina, þú veist, þvílíkar senur hérna í Mýrdalnum í ár og bara, ég líka bara ángríns út að ég veit að við erum að fá hérna óþarfa spotlight á okkur og vera tuðandi í mikrofónum og allt það en það sést ekki hverjir það eru sem þurfa að plana logistics og hérna ákveða hvernig á að gera hvað og framkvæma það svo og þurfa að hlaupa eftir þessum hlaupurum þannig að, já, ég ætla bara að segja aftur huge shoutout á myndavéla krúið okkar. Gulli, erum við ekki bara góðir? Jú, bara þakka áhorfendum sem tunuð inn. Takk þeir sem kommentuðu, Eva Sigurjóns líka. Já, og bara takk fyrir okkur og vonandi getum við endurtekið leikinn einhvern tímann. Það vona ég líka. Takk í dag. Takk.